ទេនៅនៅក្នុងកម្មវិធី PowerPoint តែម្ដងបាទអានេះខ្ញុំ record សម្រាប់យើងប្រើ PowerPoint record តាមហ្នឹងគឺល្អជាងវាស៊ី space តិចហើយវាច្បាស់ទៀតបាទអឺតែ PowerPoint នឹងខ្ញុំមើលឃើញតើមាន record screen អត់មាន record ផងអូអាហ្នឹងជួនកាលកម្មវិធីបាទឥឡូវខ្ញុំ record បានហើយហើយអឺសំបីអាដែលណា messenger ឥឡូវអាច voice បាននៅក្នុងកុំព្យូទ័រទៀតណាលើកមុនវា voice អត់បានឥឡូវ voice បានហើយបាទមិនដឹងវាមិនម៉េចយើង update វារហូតមិនដឹងដែរបាទឥឡូវខ្ញុំសូមចូលដល់រឿងយើងតែម្ដងខ្ញុំមិនដឹងថាតាមក្រុមយើងបានអូអ៊ីនធឺណិតដាច់ទៀតហើយអ៊ីនធឺណិតខ្ញុំងាកដាច់នឹងមិនម៉េចនេះបាទណែអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្នាក់នៅក្នុងក្រុមរបស់យើងអាចតែអត់ទេក្រុម Wi-Fi ហ៎ Wi-Fi ដែរបាទងាកបានទោះវាដាច់នឹងទោះវាដាច់នឹងមិនម៉េចនេះណែក្នុងក្រុមយើងដល់តាណាតណៃហើយដែលយើងបានធ្វើហ្នឹងតាមពីខែមករាអត់ចប់ហ្នឹងហើយអត់អីទេអត់ទាន់ចប់ដូចតែគ្នាហ្នឹងឯងបាទខ្ញុំសៀ screen សិនបាទបាទអូខុសថ្ងៃបាទហើយក្រុមខ្ញុំហ្នឹងឥឡូវដល់ពេលអោយកាត់ណែអោយកាត់រៀបតារាងដើម្បីរៀបចំគម្រោងតេស្តគម្រោងណែវិញ្ញាសាណាតើតើយើងធ្វើមួយខែនឹងធ្វើរៀបចំគម្រោងធ្វើយ៉ាងម៉េចក៏យ៉ាងម៉េចហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញក្នុងពេលនេះដែរបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងកាលដែលយើងខ្ញុំប្រជុំថ្ងៃមុននោះខ្ញុំប្រជុំជាមួយក្រុមខ្ញុំនឹងបាននិយាយពីរឿងរៀបចំបែងចែកកម្មវិធីសិក្សាប្រចាំខែបាទហើយយើងសូមបញ្ជាក់ថាអ្វីដែលយើងធ្វើនេះគឺយើងធ្វើឲ្យគាត់យល់ផងឲ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលចូលរួមជាមួយយើងនឹងយល់ពីដំណើរការនឹងផងអញ្ចឹងបានយើងទោះបីក្នុងក្រុមយើងនឹងវាមានអ្នកចេះមានអ្នកអីនឹងទោះបីយើងមានឯកសារហើយក៏ដោយប៉ុន្តែយើងត្រូវបង្រៀនគាត់ឲ្យគាត់ចេះធ្វើពីអស់នឹងបើគិតទៅបើត្រឹមតែមានញាសាយើងអត់ពិបាកទេយើងរងចាំតែក្រសួងខាងក្រសួងធ្វើហើយយកមកដាក់តែម្ដងគឺបានដែរព្រោះក្រសួងកំពុងតែដំណើរការនឹងដែរវាគ្រាន់តែថាយើងចង់បង្រៀនលោកគ្រូអ្នកគ្រូក្នុងក្រុមយើងនឹងឲ្យចេះធ្វើអានឹងដែរបាទឲ្យចេះធ្វើឲ្យបានមនុស្សច្រើនចេះធ្វើទៅវាសំណក់ក្នុងការនេះព្រមយើងបង្រៀនកាន់តិចម្ដងមានឱកាសហើយយើងបង្រៀនកាត់ទៅឥឡូវនេះថ្ងៃមុននោះខ្ញុំបានបង្រៀនបង្ហាញកាត់ពីរបៀបរោចំនួនម៉ោងសិក្សាប្រចាំខែបាទអានឹងគ្រាន់តែរំលឹកទេតាមពិតកិច្ចការនេះយើងដាក់ឲ្យកាត់តាំងពីសប្ដាហ៍មុនមកហើយយើងរំលឹកហើយយើងឲ្យកាត់បង្ហាញតែម្ដងអញ្ចឹងអ៊ូសេអសខុសថាតើមានសម្ភារៈអីខ្លះជាជំនួយក្នុងការរោចំនួនម៉ោងប្រចាំខែបាទទី1គឺប្រតិទិនឆ្នាំ2022ហើយទី2គឺអដែងប្រតិទិនឈប់សម្រាករបស់យើងនេះបាទហើយទី3គឺយើងត្រូវមានកាលវិភាកបាទកាលវិភាកដែលរាប់ចំនួនម៉ោងនៅក្នុងមួយសប្តាហ៍នឹងមានប្រមាណហើយមួយទៀតគឺសេចក្តីណែនាំបាននិយាយសេចក្តីណែនាំមកព្រោះសេចក្តីណែនាំបាននិយាយពីចំនួនថ្ងៃឬក៏ចំនួនពេលវេលាឬក៏ពេលវេលាដែលយើងត្រូវប្រឡងឆោមមាសពេលណាឲ្យពេលណាឈប់ពេលណាវាកង់ពេលណាអីវាមាននៅក្នុងសេចក្តីណែនាំផ្សេងៗហ្នឹងបាទជាពិសេសគឺសេចក្តីណែនាំមុននឹងសម្រាប់ដំណើរការគ្រឹះស្ថានរិសាសាធារណៈអានឹងដែលសំខាន់បាទបើតែងវិមុនមកតែជិតដល់ដាច់ឆ្នាំវាចាញ់ហើយជិតដល់ផែជាមុនមួយខែជាងឬក៏2ខែគេចាញ់អានឹងមកហើយ
មុនណែវាកងធំបាទដើម្បីឲ្យសាលាមួយមួយនឹងត្រៀមបាទយើងត្រូវមើលអានេះបាទហើយយើងមើលសួរថាយើងរកចំនួនមកយើងធ្វើម៉េចទីមួយគឺយកប្រតិទិនឆ្នាំ2022មកបាទហើយបន្ទាប់មកយើងដកអាថ្ងៃដែលយើងឈប់នេះយកអាប្រតិទិននឹងមកអាប្រតិទិនឈប់សម្រាកហើយនឹងអាឆ្នាំ2022នឹងយកមកយើងដកថ្ងៃឈប់ចេញថ្ងៃឈប់ថ្ងៃបុណ្យថ្ងៃអីហ្នឹងចេញបាទដកនឹងចេញបាទដកនឹងចេញហើយយើងគិតដល់ពេលវេលាដល់ពេលវេលាអាកិច្ចការអាថ្ងៃដែលយើងរវល់ឧទាហរណ៍ថាថ្ងៃវិស្សមកាលថ្ងៃវិស្សមកាលឧបមាថាគេឲ្យធ្វើថ្ងៃ1អញ្ចឹងថ្ងៃ1ហ្នឹងវាត្រូវដាច់ហើយថ្ងៃ1ខែ1ហ្នឹងត្រូវដាច់ប៉ិតហើយបាទរួចទៅយើងមើលនៅក្នុងការណែនាំក្នុងសេចក្តីណែនាំដំណើរការគ្រឹះស្ថានហ្នឹងវាមានថ្ងៃក្រៅពីនេះវាមានថ្ងៃថ្ងៃសម្រាប់យើងធ្វើតេស្តដើមឆ្នាំថ្ងៃស្អីស្អីស្អីអញ្ចឹងយើងប៉ាន់ស្មានឧទាហរណ៍ថាខែ1អញ្ចឹងវាឃើញអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងយកអានេះមកយើងហុំថ្ងៃដែលរវល់ថ្ងៃដែលធ្វើប៉ុនហ្នឹងដែលថ្ងៃប៉ុនហ្នឹងយើងហុំដកវាចេញបាទនេះតាំងពីឆ្នាំហ្នឹងណាបាទគឺអានឹងសិនអញ្ចឹងយកប្រតិទិនមកដកថ្ងៃសម្រាប់ប៉ុនហើយនឹងថ្ងៃរវល់ហើយយើងមានការក្រុងទុកមុនណាបាទឥឡូវយើងរកចំនួនម៉ោងគិតរឿងរកចំនួនម៉ោងមុនដំបូងយើងរកចំនួនថ្ងៃនេះមានន័យថាចំនួនថ្ងៃមួយខែដែលយើងអាចរៀនបានបាទដល់ពេលនេះយើងដល់ពេលយើងរកចំនួនម៉ោងសិក្សាប្រចាំខែនេះយើងធ្វើម៉េចទី1យើងយកប្រតិទិន1ខែនឹងមកបាទយកប្រតិទិន1ខែនឹងមកមកថាខែ1អញ្ចឹងយើងយកខែ1មកបាទហើយយើងយកមកដកថ្ងៃឈប់សម្រាកហើយថ្ងៃដែលយើងរវល់នេះហើយយើងយកកាលវិភាគយើងមកបាទអញ្ចឹងយើងអាចរកចំនួនម៉ោងបានហើយក៏ប៉ុណ្ណឹងបាទចំនួនម៉ោងដែលយើងត្រូវអាចរៀនបាននៅក្នុងខែ1ណាបាទអញ្ចឹងមានន័យថាថ្ងៃទី1ថ្ងៃប៉ុនហើយថ្ងៃប៉ុនសកលអានេះយើងត្រូវឈប់អញ្ចឹងប្រហែលជាខ្ទង់ថ្ងៃទី2ឬក៏ថ្ងៃទី3នេះហើយថ្ងៃពិវេសនកាលហើយបាទហើយថ្ងៃ4ថ្ងៃ5ហ្នឹងអាចជាថ្ងៃធ្វើតេស្តដើមឆ្នាំបាទតែខ្លះថាចូលដំបូងយកធ្វើតេស្តវាមិនកើតជាងគាត់អាចក៏រៀនរ៉ែបណ្ដាបណ្ដាមកដល់សប្ដាហ៍ទី2អីគាត់ធ្វើអាហ្នឹងវាបត់បែនទៅតាមហ្នឹងដោយសារម៉េចដោយសារថាសិស្សហ្នឹងវាចូលយឺតចូលយាវអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែកាលណាយើងធ្វើកម្មវិធីយើងអាចដែរគិតអញ្ចឹងទេតែយើងគិតអញ្ចឹងគឺវាជាទម្លាប់មួយអាក្រក់អញ្ចឹងយើងត្រូវថាធ្វើថ្ងៃណាគឺថ្ងៃហ្នឹងបាទហើយកូនសិស្សដូចគ្នាពុកម្ដាយសិស្សដូចគ្នាតើកាលណាយើងទម្លាប់ឲ្យយឺតគឺយឺតដែរបាទអញ្ចឹងយើងថាអូចូលរៀនថ្ងៃណាធ្វើតេស្តដើមឆ្នាំថ្ងៃណាគឺថ្ងៃហ្នឹងបាទយើងកំណត់អញ្ចឹងហើយយើងគិតថាសប្ដាហ៍ទី1ហើយសប្ដាហ៍ទី2ហ្នឹងវាស៊ីដាច់បាត់ហើយអត់អាចរៀនបានទេបាទដូចលេខឆ្នាំ2022វាចន្លែកត្រង់វាមួយវាមាន7សប្ដាហ៍អត់6សប្ដាហ៍បាទធម្មតាមួយខែមាន14សប្ដាហ៍ឥឡូវវាមាន6សប្ដាហ៍បាទសប្ដាហ៍ទី1ហ្នឹងវាតែមួយថ្ងៃហើយសប្ដាហ៍ទី6ហ្នឹងតែមួយថ្ងៃដែរអញ្ចឹងយើងដកមកយើងនឹងអាចឃើញថ្ងៃដែលយើងអាចរៀនបានគឺសប្ដាហ៍ទី1ទី2ហ្នឹងអត់អាចរៀនបានទេដល់សប្ដាហ៍ទី3ហ្នឹងគឺពេញអាចរៀនបានពេញថ្ងៃ10ដល់ថ្ងៃ15ហើយសប្ដាហ៍ទី4ហ្នឹងក៏ពេញដែរសប្ដាហ៍ទី5ក៏ពេញដែរហើយមានសប្ដាហ៍ទី6មួយថ្ងៃទៀតដែលអាចរៀនបានបាទអញ្ចឹងយើងអាចរកចំនួនមកយើងរាប់មកមកថាយើងមើលភាសាខ្មែរភាសាខ្មែរវារៀនថ្ងៃច័ន្ទថ្នាក់ទី6ឧទាហរណ៍ថ្នាក់ទី6ថ្ងៃច័ន្ទថ្ងៃអង្គារថ្ងៃពុធថ្ងៃសុក្រអញ្ចឹងមួយថ្ងៃ8ម៉ោងអញ្ចឹង8ម៉ោងហ្នឹងមានន័យថាវាអាចរៀនបាន8 3ដង24ហើយបូកនឹងអឺណោ8 3ដង24ហើយបូកនឹងណែថ្ងៃច័ន្ទមួយថ្ងៃទៀតថ្ងៃសៅរ៍មួយនេះទៀតអញ្ចឹងវាសរុបទៅវា26ព្រោះមួយថ្ងៃរៀន2ម៉ោងណាបាទអញ្ចឹងវាថ្ងៃដែលអាចរៀនភាសាខ្មែរបានគឺមានមកអឺម៉ោងដែលអាចរៀនភាសាខ្មែរបានមាន26ម៉ោងបាទហើយដល់ចំណែកគណិតវិទ្យាមួយអាទិត្យហ្នឹងវារៀន6ម៉ោងអញ្ចឹង6ម៉ោងគឺអាចរៀនពេញបាន3សប្តាហ៍ហ្នឹងគឺអាចរៀនគណិតវិទ្យាបានពេញ
hãy bộ nâng ngày chăn mà này tiền chứng phụ mùi bài đó đọc phụ bài hãy bộ nâng ngày chăn ngày xa mùi nâng mùi tiết chứng vì đọc phụ buồn màu và nâng nâng ụ thị hò ná chứng rượu biếp dân rượu cứ dân rượu chừng rượu tốt khơi nhảy ngày nào để riêng riêng bàn này bàn bàn hai khai mùi nâng cứ dân rạp dân nô bà chăm khai ạ miền tế tại chăm khai đây xa ta xuống cứ thả riêng bàn mà khai sẵn là khai tí bí dàm ỏi bàn rồi tấu dương mơ tiệt nó bê na để dương thưa crop khe thằng ao dương sòng bàn trẻ bà dương sòng bàn máy dương nhóm bàn oi kru kru nâng cất sòng chấm nuôn mòn tarang bè chạy mòn nâng đạn nó không tarang đi và tarang này cứ tarang bè chạy mòn cứ miền này thả lon thì muối dương dây bị dương dây tầm mà dương hiên mụ chia phải xa không ai cho dương chấm nuôn mòn để ai riêng bàn không mà chấm miền bay rồi đập pi mòn và hay chấm nuôn mong để sờ rộp mê riêng khăn ông mà chân nam nâng việc bay rồi buồn mong à nâng cứ dương dương vô bí đền nè vô bí sờ phâu cam thi lùm ớt đó là bê dương tổng mơ nâu khăn ông sờ phâu phía xa khám mẹ sờ phâu cừu phâu cừu á chấm nuôn mong mẹ là bí rồi cao sập bay mong thì nâu khăn ông sờ phâu cừu và chương sập hậu cừu nâng cứ về miền phía ba lơ chương sập chấm nôn mong đầy dương rập nông sập cam thì sao làm ẩn bạn chương dương cua đầy vô chấm nôn mong đầy vô tập ra nâng cứ vô chấm nôn mong đầy miền nông nông sập hậu sập cừu và sập cừu nâng về miền chấm nôn mong giữa bộ tất khế bị đập pi rồi cao sập bay thì chương anh ấy bay rồi buồn với khóc nẹp vào mùi mỏng bạn hay nông sập hậu cam thì làm ẩn nâng ăn miền đã đầy mong rồi xây tạm an mong sập chong rồi đây đây cái xuông bàn đạ thì tết nó vô cứu miệt đạ hay đào bề rập tới bàn đập pi rồi cao sầm bay mong thì dân dân cua vô mong nên chỉ cố và dân dân vô pi rồi cao sầm bay mong nên dân vô mà che tam khe này mùi này mùi tàu thường mấy ở về sập kia dân tàu và dân về trâu kia che che đòn ấy rập tới trâu kia bé đạ tầm đòn và dân dân che tàu khe mạ cả rá cứ ai điên bàn phê vào mùi mong phải bị mùi máu nhưng vô bị nà máu và nè dừng rập khơi mình như phía sau các em phải bị mùi máu nhưng đã phải bị mùi máu máu và hay lây bị to khi em mồi chừng và sờ rộp tốt cứ pi rồi cao sập bay miền này thả chấm nuôn máu sự sát để trâu riêng tam khai là mùi mùi nó cứ pi rồi cao sập bay hay thứ tết đam chấm nuôn máu thứ tết đam chín năm ní dương thư nâu ở sắp đà tì bì mình nâng khe mạng gà nâng dương chùm này bêl phía sạc mẹ họ bày mòn này và bày mòn nâng kích thà thư ẩm nán tên sạc đáy hay nâng xì tạm àn và nâng chăm khuyên chui bị chịa phong anh tình nâng việc trâu đầy ớt nhóm ớt bàn xì dùm râu ở rừng tẹt đàm chân ám và hay chùm bọt tẹt chăm khé ư cơ xuống bàn nâng thà ôi dương chùm này bêl bì mòn rớt khe tình ọt chương tài phẩm khai dương thư khai mạc ra ban thư tế hay dương thư khai cùng phía thư khai mình ná thư khai buôn của ọt đế dương thư khai pram khai phẩm mùi khai mùi là hốt đó khai tụ là và rốt đó khai đọc chương sở rốt ọt đọc phẩm mùi mòn cư miền này thả thư phẩm bay khai khi xua thả hết ấy ban thư phẩm bay khai lâu dương mơ mong sở rạp bà lòng chào mìa rạp chào mìa nâng dương thư nó khai phẩm mùi hay nâng khai đọc hết ấy ban dương nâu đã thưa sầm nua bị chạm khé khé vào mùi tiết hay thư cho mi phóng vì mình vò là nà thế và anh ấy dương cứ thở vò là mình té nâu khăn ông nè sạch đây nè nấm oi dương vô mình túc buồn khè chẳng buồn khé và mình thưa nâu khé mi thân nà phóng cứ vì ắt gặp buồn để và rồi dương thưa nâu khé mạ gara vì mình cả thưa nâu khé buồn vì mình cả chứng vì miền đã thôi nó khai vùng mùi và chứng dương sập tấu miền này thà vì nhà xa bị chạm khé về là dương nam crom kru dương thứ cứ dương tàu thứ bầm bay khè và bầm bay khè vì tam mà này ai kỳ khè pí khè bay khè pram là hốt đó khè đọp và cứ thôi bị chạm khè nữa cứ phía xa khmer tôi cho nai pi mòn và đây lại cái nứt chia và khi mà dây ta riêng chấm nôn mong thứ tết đấy anh ấy cứ đổi cái này bạn chấm nôn mong thứ tết sản phẩm cái nước chia nướng dương thái đam chín năm chín hai pì pì mòn
miền này thầm mục chia gần hết chia tài này bị móng hay tê ở bên trong khe nứng cứ xuống bàn ơi thôi tạm mong mong thì bạn mong mong rất khe hay chào miền nứng bị móng bạn tại chào miền nứng cầm nát vì ở tên chứ ba thay dương trâu và bao màn mong ở chứ ba để khang crom nhom để thôi nên nứng kỳ tha bị móng bạn thì lại đã bị móng chẳng bạn chẳng dương miền chấm ngon đấy lư để tràng mùi ní trong bây giờ cho nên mau nít nhưng cũng nọt tu tới cột cột mật nạm mỏ rồi mùi coi giang mình ở đây vậy mau đi và nhóm cái đạp ở sau bàn tay đầm nằm bờ tay bờ tay bờ tay bờ chạm khé hay nâng tay chạm miệng nâng su kỳ rồi hay cứ kỳ cầm nặng chân hay lâu cầm bung cầm nơi ca thơ nâng kỳ chân chạm miệng nâng su cầm nặng chân cầm mong để nâng khné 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 chúng mình này thay dương apply cục mật thân cứ chăm được khnhi từ mọi khó khnhi rồi còn mọi khi nhom đợi ở tiền bạc cọt ai cái này บ่แต่ประจําខែតែឈរមានអីគឺក្រសួងនៅក្នុងអាកិច្ចការសភៅណែនាំរបស់ក្រសួងហ្នឹងគេដាក់មកស្រាប់ស្រាប់ឲ្យរយៈពេលប្រហែលអីប្រហែលពេលណាធ្វើពេលណាហ្នឹងបាទបាទថាទី1ទី2ហ្នឹងដោយសារវាមានក្នុងកញ្ចប់ណាណាហ្នឹងហើយហើយដែលពួកខ្ញុំរួមសរសេរជាមួយក្រសួងគឺសរសេរវាអត់កើតដោយសារខេតកញ្ចប់ណាហ្នឹងមានតែប្រមាណខេតហ្នឹងទេដល់ពេលអញ្ចឹង គេទៅស៊ីអាកម្មវិធីធម្មតាដែលខេតផ្សេងៗហ្នឹងអាចអនុវត្តបានអញ្ចឹងអាកញ្ចប់ណានរបស់យើងហ្នឹងគឺគេអត់ញ៉ៃអត់ញ៉ៃហើយសួរក៏អត់ឆ្លើយទៅទៀតខេតដែលមានប្រើប្រាស់កញ្ចប់អំណាចគឺយើងអនុវត្តតាមបាទយកកញ្ចប់អំណាចយកមកធ្វើអញ្ចឹងសម្រាប់ខេតយើងនេះគឺដឹងតែកញ្ចប់អំណាចហើយទី1ទី3ណាបាទហ្នឹងហើយផុតពីនោះយើងមើលយើងទី3ទី3មានណាព្រោះកញ្ចប់អំណាចមានណាទេនិយាយថា ក្នុងតេសដូចជាមានជែកជួយបញ្ជាក់ផងទី3ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងថាកម្មវិធីវាមានណាកម្មវិធីវាមានណាបើអត់មានតេសក៏អត់ទៅមិនដែរកម្មវិធីវាមានហើយថ្នាក់ទី1ទី3គឺដូចគ្នាទាំងអស់បើតាមខ្ញុំធ្លាប់អានមើលទៅវាដូចគ្នាចង់ថាចំនួនម៉ោងចំនួនអីកំណត់ហ្នឹងដូចគ្នាទាំងអស់ដូចអភាសាខ្មែរ3-10ម៉ោង3-10ម៉ោងដែរអញ្ចឹង นั่นไงจังตาหนึ่งโดยគ្នាให้อาเด่นจํานวนมองเต๊ะมองเอ้ยนึงก็โดยគ្នាได้ไปละที่ 4 นี่ 6 គេกําหนดเซ่จังบาดอาตะที่ 3 ខ្ញុំដូចអត់ធ្វើនេះបងបាទអាទី 3 ខ្ញុំយកឯថាទី 3 ខ្ញុំខ្ញុំយកកម្មវិធីកម្មវិធីលម្អិតអីខ្ញុំយកអាផាន់ចាស់មកប្រើទេណាកម្មវិធីចាស់ហ្នឹងឯងកម្មវិធីថ្មីវាមានណាហើយទាក់ទងនឹងអាពីយាយមិញវា ខាងខ្ញុំដឹងអត់មានទេថាទី3អញ្ចឹងជិះយល់អស់ណាទី3យើងប្រើកម្មវិធីថ្មីបានតាដោយសារមានសភុថ្មីហើយតាដែលណាទី4ទី5ទី6ដែលមិនអោយប្រើហ្នឹងគឺដោយសារសភុពុំនឹងវាអត់ចាញ់ណាទី3ចាញ់ហើយណាចាញ់អាហ្នឹងចុងក្រោយហើយខ្ញុំមើលអាចំនួនម៉ោងហើយមុនខ្ញុំយកទៅសិក្សាកោខ្ញុំមកមើលខុសអឺអញ្ចឹងខុសមិនខុសមិនថាខុសមិន ម៉ោងចំនួនអីនៅក្នុងភាសាកោហ្នឹងណាអឺប្រៀបធៀបជាមួយហ្នឹងណាជាមួយនឹងកម្មវិធីចាស់ហើយជិះអញប្រៀបធៀបជាមួយកម្មវិធីថ្មីអត់បានកម្មវិធីថ្មីមើលអាកម្មវិធីថ្មីអាពីពាន់18ហ៎2018ត្រូវទេហឺប្រកម្មវិធីថ្មីអាសភុថ្នាក់ទី1ដល់ទី3ហ្នឹងគឺគេរៀបឲ្យស្របនឹងកម្មវិធីថ្មីតាបើអាចាស់បានវាខុសអញ្ចឹងណា មើលកម្មវិធីថ្មីមករាប់ជាមួយកម្មវិធីថ្មីមកត្រូវអត់អា2018ឃើញដាក់អោយថ្ងៃមុននោះអា2018អានោះមានមាន marketplace មាន marketplace ស្រេចតែម្ដងស្រួលមែនទែនអា
cầm thi bên đây có cầm thi đã đi bấy mày á ອັນໄທມີປន្តែອາຜູ້ປຸມມາວີອັດຕອນເດຜູ້ປຸມຖ້າໃຫ້ຜູ້ປຸມຖ້າໃຫ້ຈິຖ້າໃຫ້ຕາປຸມນັ້ນກິຕີ 1 ທີ 3 ທີ 3 ເພິ່ນກໍາທີລຸມອັດລະບົບເວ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 ເ
ครูครูที่4ครูที่6ก็มีสภานั่งอ๊อมีสภาครูอ๊อมอดมีสภาครูนั่งบาดที่อันนั้นโรมีอันมีอันดาถึงอ๊อนั่นเองกันดาเวมันจังบ่ซั่นสิเอาเด้พวกយើងนี่แหน่ช่วยแจกផ្សាយบาดแล้วយើងช่วยแจกផ្សាយទៅគ្មានដាក់ឲ្យមុនមានដែរមានទី4ទី6មានដែរបាទខ្ញុំខ្ញុំនេះខ្ញុំយកតាមទី6ផងគ្រូហ្នឹងតែបានយកមកធ្វើអង្គុយធ្វើងាយហ្មងមានទាំងគ្រប់មុខវិជ្ជាទាំងបួនអត់គ្រូគ្របដាក់នៅក្នុងណានៅក្នុងក្រុមណាបាទឥឡូវទុកអានឹងមកលែកណាទុកអានឹងមកលែកសិនណាយើងទៅខ្ញុំដឹងថាមានណាខ្ញុំដឹងថាមានព្រោះអានឹងស្អាវជ្រៅទៀតទៅបាទព្រោះអញ្ចឹងព្រោះខ្ញុំសភៅដែលខ្ញុំតែងបង្ហាញពួកយើងដែលខ្ញុំយកទៅមន្ទីរនោះហ្នឹងគឺខ្ញុំលួចបានពីនេះមកនោះពីខាងណែ ແລະແນ່ຕີດາຕະລຸຍສະເພົາຕາມສະຫຼາគេគេយកមកពួកក្រុមກະຊວງគេចោះមកសិក្ខាសាលាទៅស្បតាគេແນ່ផ្លេចយកទៅទៅខ្ញុំលួចកូពីទៅណាគេផ្លេចគេផ្លេចទេគេចាប់មួយនឹងគេផ្លេចហើយខ្ញុំលួចកូពីទុកទៅក៏បាននៅសល់អាសិភៅនឹងទៅហើយចាំមើលស្រាវជ្រាវនឹងនេះនឹងដែនសិភៅក្រុមតេស្តនឹងមានគេយកអានឹងឯងជាគោលបើមិនចោះទេ chúng ta phơi na vô vô sập hầu kêu mà đã đom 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 sập hầu cam thi sao làm ăn nó đã đom đom không đom đom hay dừng vô mà nhẹ vẹt trâu nè vẹt rập tao vẹt trâu nè bà hay hay à cam thi lại mong về khó khăn này hay vẹt miên làm ăn tôi chim tha vậy chơi nhau khi này bơi là sao chẳng đừng xây tham ăn tại đã đừng ăn xì khi này mồm tại nó không sập hầu kêu cứ xì khi này sai tầm đòn đã mó ông mà thà mà mê riêng không mà mê riêng nưng vẹt miên sang tập mong vậy មានសាមសម្បងគ្រូគាត់យកសភៅគោលមកតិចមកធ្វើដល់ពេលអាកម្មវិធីលំអិតនោះវាចេញមុនសភៅគោលអញ្ចឹងហើយបានវាខុសគ្នាបាទតែគ្រាន់តែអញ្ចឹងវាប្រចាំខែភាសាខ្មែរថាទីមុនដល់ទី6នេះធ្វើ2ម៉ោងទៅលើមុខវិជ្ជាអីកន្លះមុខប្រចាំខែប្រចាំខែហ្នឹងកាពិត3ម៉ោងបានស្រួល2ម៉ោងរៀនស្ទើរហើយ2ម៉ោងអញ្ចឹងអញ្ចឹង យើងវាមានអំណានវាមានអំណានអំណានហ្នឹងយើងកំណត់ម៉ោងអត់បានណាបានគេមិនដាក់ណាដោយសារអំណានហ្នឹងវាមិនហៅកូនសិស្សមកសួរមកហាក់មកនេះម្ដងម្នាក់ហ្នឹងហើយដល់ពេលចាស់ទៅគេដាក់ម៉ោងដាក់3ម៉ោងក៏វាប្រើវាមិនអស់ព្រោះអំណានអត់បានមួយម៉ោងទេជួនកាលតែ10នាទីអីរួចហើយសិស្សម្នាក់ជួនកាលតែ6-7នាទីអីរួចហើយដល់ពេលអញ្ចឹងគេមិនអាចដាក់មួយម៉ោងបានទេនេះទី 1 ហើយដល់ពេលសេតាមអានយើងដឹងថាមួយម៉ោងហើយ40នាទីហើយដល់តែងសិក្ដីគឺវា 40 នាទីដែរអញ្ចឹងណាបាទអា 3 ហ្នឹងដែរសំខាន់ហើយបើតាមនេះគេនិយាយដល់សមត្ថភាពអីផ្សេងៗទៀតថាអា 3 ហ្នឹងដែរគេវាសំខាន់សម្រាប់ភាសាខ្មែរយើងដែរជាភាសាទី 1ប៉ុន្តែបើសម្រាប់ភាសាទី 2 ដោយអង់គ្លេសអីអាហ្នឹងគេត្រូវតែមានសមត្ថភាពទាំង 4 ណាតែដល់ខ្មែរយើងគេវាសអា 2 ហ្នឹងសំខាន់អានហើយនឹងសរសេរហ្នឹង បាទប៉ុន្តែ2ម៉ោងវារៀងយ៉ាប់2ម៉ោងវារៀងយ៉ាប់2ម៉ោងដាក់3ម៉ោងចឹងដែរ2ម៉ោងវាស្ទើ2ម៉ោងវាស្ទើ3ម៉ោងវាលើដល់ពេលអញ្ចឹងទៅថ្ងៃនោះជជែកគ្នាដែរទៅគេថាដាក់2ម៉ោងនោះគុំឲ្យវាប៉ះពាល់នេះហើយគេឲ្យឆ្លៀតឲ្យអញ្ចឹងយើងវាបាក់ដែរហើយដែរទៅថាតាមពិតទៅពាក្យមួយម៉ាត់ដែរគេតែនិយាយថាគេថាញឹកពេករួចដំរីហ្នឹងគុំញឹកពេកទុកប្រឡោះខ្លះ
nâng ấy tụp lọc là đầm bay ở bọt bèn nâng nè bà thà tà nè ca tam nâng tình ốc rưu tù xì ca hay rùa là sơ văng miên bê lê nà bà riêng bàn nế nó là nâng vì thèm đàn chân kì tụp ở miên bà lọc miên ấy khá nhàng tâu bà bàn vì sân rạp ốp mà thà chân nàm bì bàn phê bí vì bà đợt tên chốc xâm rạ vì chanh mô việp xê nhờ đó là bê chân nàm bì bàn phê bấy vì chanh mô việp xê nhờ tiền vì rùi ngay khả nế nè ông mà thà ngày chung bến khe nào nó bị chăm khe buồn khe nào nó bị chăm khe đọc đó về chân tấu ai khe buồn khe đọc nó về mình trâu rui nhảy về mình trâu rui nhảy cho luôn ngày riêng cho luôn ngày thứ tệ ngày ấy về trâu thêm thôi từ tam nừng bên thế dương thưa công là ít bê gì thà thưa ở việc đà bê là thưa ở việc đà nữa sản đáp dương bắt bên là bê là để về chọn mà chín năm dương trâu update về mà đón dương việc xua nông cá dương update về bạn hay vì miền ca làm bạn tịch ông mà thả mong phía xa khmer riêng pi mong pi mong pi mong sạp thả tì buôn ở tì bà mùi sạp thả đó là pêl sọp chóng vì miền ta mà mong sọp chóng miền mà mong là chứng việc trâu à vật tập tự tiết ông mà thả vật tập tự tiết trâu riêng này riêng ẩm nàn ẩm nàn về pi mong là chứng sọp chóng mà mong hay riêng ẩm nàn tốc viêm trâu đạch phía mà mong tục xe cho tiết à nâng việc mà đang thơ mày cả nó biết tao tại trường ảnh trường bạn cái này khá trường thơ trẻ cái này khá này ông mà thà pi mòn hay sao tao việc đại khè pi mòn hay việc đại khè trường anh đang trường ai đạo mà mòn bản trường ai đạo mà mòn bản ông mà thà riêng riêng này bẩm nén cho riêng bẩm nén viền miên at bot hay viền miên lồng hạt trường trường ai trường tây trường miên pi là mà mòn ấy trường ai riêng mà mòn bản về khai những bát bèn để riêng mà mong bên té đầu tiên là mà mong để làm hạt tiền nó mong tp nưng dương bình vô đâu dương ơi cật phơi nộp tiền nưng vi ăn một bát cho mùi nưng mong dương tỷ thấy dương bị chẹt không nộp phòng chẳng á chứ mà thằng về khai nó bị dương bát bèn dương lây lộ từ tam nưng nó thì mà miền thạch đại nát nó và đại nát nó bị thượt cất và nhờ cha mới nhom bằng hai nó không nong cầm thì khe muối dương khơi nhảy để việc miền phía bọt bèn á và chẳng nhóm ơi kru gật bầm bênh đà ràng này sẵn nằm bay ơi chia mùi thát nằm bay dương thư và to tiền và rồi gật bầm bênh nhảy rụi hái hãy gật chôl mùi tiền chôl mà rương tiền chẳng nhận tôi mục tiền đấy chà là ngài bà dương nó chăm nhầm mơ nhầm dân mơ dân sư ấy cái xa bao dương chân khuyến đã nấu khăn ông ấy cái xa bà thòm nó đừng miền ớt nhầm hạt bàn mưu ọc hóa đấy nhầm sư vô tạp với nâng một à và lâu ca thư ẩm nên chạy cảm thịp trăm khen thì mua dân thương mệnh và chân ní cứ chi à vậy để dương bàn này mô à lâu mơ cảm thí để khang cầm nhom nương thư phải chăm khay muối hay là khay pì bạn nhom bằng hai khay muối khay pì bạn nè chẳng viêm miên chạy viêm miên là nè anh ấy cầm rượu bao giờ chạy mồi chẳng bạn rượu bao giờ chạy mồi chẳng sập đa thì muối thì pì nương viện đại chạy và tại đầm chấm bay mòn nè tại đầm chấm nhưng thà tập pi mòn ấy tại ở miền mòn ấy đã bay mòn tàu nó bay về sưu rồi còn một bạc cái gì thà vậy có mục sinh nhà để tôi phớt cái miền ẩm nát miền xì xì hay nương àn và ớt là đáp hay nương dê để xì hay nương àn ở bên chấn nhưng đã pi mòn về từ bay mòn về lử nhưng đã bay mòn mòn tới ở miền pi là nhân hải và đầu pi sập đa thì bay nhưng miền vẫn bay mòn vẫn bay mòn nhưng lây tam nương tàu và vì miền này vì miền này nó khả năng là sắp hậu cừu á nó khả năng sắp hậu xa khả năng cam thi xa lòng ếch á bầm nên ní bầm nên hay bầm nên ní hay nâng chú mùi lòng hát ní bầm nên khả năng gà lòn ní hay chú mùi lòng hát nâng buôn mòn tại đó tập bơ khả năng sắp hậu cừu tắp bay mòn thì chẳng bàn vì đấy thật vì áp trâu đó chẳng nó ngại vì tích chiền hay vô mô đá cứ sửu mòn sửu phơ mòn chẳng ảnh ní vì bày mòn dài mốt vì điều rồi nên châu sơn đã điều rồi nên pí sập tạ lồng hạt nên vì mà mòn tiền và đào bên nấy vì pí mòn nhân tàu bà to nên dài mốt pí mòn và
bị mong bị mong hay nè đó là bị mong sao bị chong nè ta mong thì bạn mong tu tập kia tu trâu đây này bị mong đây mốt bộ kia mốt sắp đạt bài nước cùng bài mong là mồm chẳng á bạn về về chương ảnh hay đó là bị sắp đạt thì buồn nước cùng bài mong bạn bài mong nhưng lấy tấu cùng bài nước trâu thời gian này bị mong bị mong bạn nick cam thi ở sao bị chong hay nâng xe tạm an để dưỡng để cái xuống bạn đạn nâng cắt đã chôn nó không phải cửu nè vấn đề không phải xa lầm ếp ớt xe ớt đã chôn thì nó bình chứng dưỡng lấy khó hơn ngàn này ảnh hay không cao lập hiếc tạ cao lập hiếc ấy trâu tạm miên mà tích trâu tạm miên sọp chóng trâu tạm miên xe tạm an trụt bình nịch xe tạm an ôi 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 mong thì muối mong thì pi mong thì muối mong thì pi và rồi tới mà mong tiếp về mình mong thì bảy mình chén á và rập rập to nè là hốt anh to nè là hốt bà này mong nữa anh ấy đã mong ti thích cả ba là gì nó bà đang chén rồi cho xây chén đâm bấy đó là pi là chọc mà khe tới dừng sờ mới bị trâu này ọt chén bà hay chơi bây giờ mình có thể nhận trẻ tức là những sở là những miền ở crom ca nghiệm tì dương crom ca nghiệm cửa xuống khá nâng cất tần râu ôi sở là những trâu tạ đạc tạ xê tạm án hay nâng ở sọp chóng rùm lếch nâu khăn ông ca lập hiện dễ xà à ca lập hiện đội nhu vận hành mà nhé và đọc bên chân khang crom bà chạy cái tế ọt chân thì khang crom chạy cái tế khang nhận để tiện tùng những thư cầm thi dễ xà ấy ọt chân thì cái thác mong nâng dân đã xa rạch hời, nó không phô cụ rạp xa rạch hời. Nhưng việc trâu mà tích mà đoàn mình nâng ảnh. Vì mô chạy mô, không mà mê riêng, đôi chỉ miền là sọp chong bị đoàn, miền xây tạm an bị đoàn, hay vì miền tăng ổ hời. Nhưng việc ọt miền từ bác bùa cho mùi này, thì bình tế việc rất là trẻ. Nhưng cầm nọt ọt bàn, đôi thà xa lạc lạc đã sọp chong, ngày sọc ảnh dân tàu. Xây tạm an nâng ngày nào mùi dân tàu, cái đã chỉ bị chăm. Bình tế đó chạy sẽ đến, đạn chân trong bị chấp thư ở cận để ưu thơ thả cận đạ sọp cho ngày sọc chẳng hay xe tạm án ngày bột bàn đó là bê chạy đàn ấy à chăn kia nó ọt bàn riêng phóng đó là bê à tích cỏi viêm chụp xe tạm án tiệt trên xe tạm án nó đó là ngày bột sạp đà cỏi nó xe tạm án việt trâu việt ọt tên bàn riêng mê riêng phóng xe tạm án bạn việt chờ nhé chứng ban chỉ chơi như ngày môn đề bờ đạn chứng cứ kêu gọi bạn nông cạn vượt này chứng ban trong cõi kỳ giải thả lâu đã tạm thần đời xa ta nông không phô kêu nước ban nồng lệch xây tạm an sọp trong nông không nương hai kỳ lây kết sạch hai ôm ma thả lâu dừng mờ gật riêng bẩm nén riêng ẩm nán riêng sầm nê tay sạch đáy và sầm tay đáy rồi hết sọp tròn nè sọp tròn rồi hết xem nay tay đây một tiết rồi hãy ban xây tạm an nó việc trâu bảo kê á đã mua việc trâu chừng và đây việc miền đây thà việc mình ai chơi kia để miền đây thà kêu nâng trâu bền tam suýt mê riêng nè bền bắt to kia tam suýt tam cam vị thị để ban diệp hơi nè và chừng mong nó không cao được phía nâng cứ dừng đã phía xa khmer chừng mong nên là kêu cứ trâu làm lệnh chừng và tới dân chăm đôi nhóm chăm thà miền crom dân mà crom đang crom nà thế tàu prap kê nâu nâng tam sà la nâng thật trâu ta thui chẳng trâu ta đã lầm lệch ở khơi xây tam an là sọp chong chẳng đó là về nè an vượt nâng vì an vượt thôi việc bà bản chân à cái lên nâng dân việc bà đây việc sạt đặc nia dân đừng ăn đừng thảm mệt nâng lại cái phía nâng cái lầm lệch ở phía xa không mẹ cái đạn xe tạm an nó nốt sạch xe sọp trong nó nâng ngả mong nốt sạch thì mình ta nghe dân tàu dân sơn la khá nó tam sọp này cứ tàu mưa tam tràng cà phê cất bầm khơi nhà nừng đạn một xe tạm an sọp trong ở bên miền bắc hát đôi nhom dây mà nhỉ mình tận bàn riêng phong ông bà thà xe tạm an ngày bột đó là bê là à tích cõi về mình trâu chăn kia nó với ban riền ngay put tiền nó phải đào bên chứ bị ăn lột chứ ấy đào bên chứ nó không phải cứ cái kênh dây chứ bà mỏ đạn chân mỏ cứ
riêng đâu cứ trâu mà riêng tam sinh viên trâu mà bà việt to cái này chẳng mà riêng nằm nan riêng sầm nê riêng về co riêng ơi rúi xe tam an sập chẳng chứ việt việt đã tốt với tần nồng mà cái miền ắt bắt xe tam an nồng nồng hơi dương sải tiền chẳng bờ thà ắt phâu kêu nương xuôi thà ắt bắt xe tam an vô việt nam mà bảo ắt rồi ắt bắt xe tam an nương cái miền ắt bắt kì nè miền miền vô à miền riêng nè bà miền nó không nó sải hay nó không phâu sát miền xe tì đôi chả smart phép đáp đề nè đôi khi nhẹ đề nè đáp về chân đó vì đừng nhằng mấy bạn con nó nhôm lư nè thầm dây thẳng bạch hồi phục cứu để cứu gạch che nè ấy miền nam miền thiên dọa than giống như nè dây tơ mượt nhôm lư tơ mượt nè thà ở trà giống nghe còn nó nè thầm dây mà mát chân tấu còn dây to nè chân tấu hồi phục cứu có bạn bỏ một việc sắm pin lưng ắt lụi bỏ phòng bà chân cứ đạ từ chân hay miền nào mong khla nưng cứ ắt ai nhị bàn thì cứ dừng hốt này anh ấy phía xa khmer nhung phơi mà tầm ruộng xén đợi đạ khe mặt ra hay khe cùng phía to kia cà pít dừng trâu đạ các bà về mùi vậy đạ các bà hàng lư đừng mùi hết khe mặt ra dừng bắt đại vì cho mùi tấu tầm bay nghe sưu gật vô tập bật nương ta rang nương tấu việt trâu á việt sưu lắm và đòi dừng đạ to kia vậy việt và bạn nông cà bật hay việt bạn nông cà prapra đề và đó là đây này cái nước chía chúng nằm cất phước sinh về mà mốt đầu tiên đấy anh ấy cứ mà khép phần đại mà khép phần đại và dương mơ cái lên như mùi và chọc lên nè chứ để chị em lên nó không này và đấy cứ mong cứ chia nè mong tận này bạn nè cái lệnh nhôm hai lại nè cứ cái lệnh nè cứ nấu khăn ông sầm nê tay chỉ đây riêng cái lệnh á nấu khăn ông phục cứu đã pi mong phần tay bên trái đó là pi mong tốt việc đặt vì ở xì kia giờ mui nương à mong à phần bay mong đấy nè là chứng nhóm của bạn ở group group dương lây ở dương lây à tận đây đồng bay ở khe công phiện nữa ở việc đại mê riêng này đồng đoàn á bạn chứng cái lây ní ở về riêng đồng mà mong thế hãy riêng mà mong rồi hãy đặt cái cặp tiền hiện nay là tàu điện pi mong vấn đề à sầm nề nữa còn mê riêng nữa về miền này cái riêng bị cầm rong hãy rồi tàu bạn riêng bị cầm rong miền xây riêng miền kè lầm o anh chứng tàu rồi hãy bạn ở xây anh chứng tàu dương cắt à mà cái nát à riệp chom pri xe priêng hay nâng cái lồng o nâng dương đặng mà mòn người điên nó không thân nặng hay đó pri là xe riêng khay nâng ở cái phơi nộp tiền vì ở sai nâng khâm xa nâng đè nè anh chứng dương chấm nai pri ở tầm mòn này nè mòn tìm phải bài nè ở tầm mòn thì cà pít nó không mê riên nó không phô cứ cái oi priên pi mòn anh ấy chấm chong bị chẹt thà dương phơi dương ai bật bèn bàn chừng bàn và tới men crop đấy nè, gần là tha, dương mơ lây từ ta mà đành chân nuôn mong từ tam sập đà này mùi nữa, lây tới oi về trầu được không ní, việc phẩm bay mong sập đà thì pram nữa vì miền phẩm bay mong, chương phẩm bay mong vì miền mong ở sập trong nồi ní pi mà mong phong, đó về dương đã tới việc cắt tới việc đại, đó về chương vô mong ở sập trong một bộ chỉ mùi đừng mong ở đành sầm nề nữa, việc bán pi mong tới sập tới bán phẩm bay mong, bản chương việc nghi để vì chọn mà sập đá tới việc đại bật những á và sập đá những cơn mưa thầy trong sập đá còn sợ nữa cái ai thần nế hay cái ai thừa cái cả những bản chứng dương đại chứng tấu vía ở đây tiền những dương lầy á hay là dương lầy bản này việc xa khmer này nhom bằng hàng pì khe này đại xa pì khe này cứ dương trâu thực tế trăm khe bản chứng sập đá xong chạy tế trăm khe dương thừa nó sập đá thị bảy trong sập đá thị bảy và trong sập đa thị bấy rồi tập tới sập đa thị buồn á và dừng thưa trong sập đa thị bấy hơi mê riến để dừng trâu vô một phút té đặt pha xa để dừng trâu vô một phút té cứ chập vì sập đa thị bấy thôi từ còi vinh thôi từ đào khe mạc ra này và từng ăn từng ăn và nâng sập đập té khe cùng phe và khe từng buồn kế cứ viền miền làm bờ mũi sập đa nó và bờ mũi sập đa pen nhé bà sập đà một ngày nó bảy rượu vậy nè bà có mùi sập đà bà
nâng sản đập khe mùi hay cơ nết vị trí và dây tiện thích cơ nết vị trí đôi khi nhẹ đèn á bạn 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 rung mau từ rung mau thì bạn, máu nó tự ra tam từ sự thay cô bạn cái này lấy là từ phần à cam thiệp xa lắm bắt trên mấy nó này vì miền ta buôn hà buôn này giống cái này bạn máu nó bị khó khăn gì từ nay chúng ta để ra dương ăn vọt tam của cha bầm nám và dương ăn vọt tam từ sự thay cô chẳng dùng vô màu nừng chỉ cô ກໍມາເນາະຄືກໍາທີສັກການລົງຄັດນັ້ນຍັງບານຢູ່ມາຫນຶ່ງມາປາຍປະໄດຍັງຢູ່ຄົມຊາຢູ່ອີ່ອີ່ລັດຕະພົນນັ້ນຢູ່ມາປະໂຈນແລະມາຫນຶ່ງຢູ່ຢູ່ໄດ້ສາຕາມປະໂຈນສັກການຄູນັ້ນຈັ່ງມັນໄດ້ອອກຕ້ອງໄວຕ້ອງໄວໄດ້ສາກໍາທີສະພົນນັ້ນຄືສະພົນແດ່ທີ່ຖືກກໍຢ່າໃນກໍາທີໃຫ້ສະພົນນັ້ນວີ គេបិទចូលឡាក្រុមសាដែលកាលពីកាលពីធ្វើសភៅនឹងអត់បានគិតកាលពីធ្វើកម្មវិធីសារលម្អិតណាអត់បានគិតខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាដូចអសោះចង់នឹងសេតាមអានហ្នឹងណាដល់ពេលធ្វើអត់បានគិតទៅវាទៅជាមានមានបញ្ហាអញ្ចឹងបាទតែសភៅនឹងគឺយើងឲ្យប្រើសភៅកាយយកអាសភៅណែគោលនឹងហើយធ្វើគោលថ្មីយើងណាបាទគេចាប់ណានអញ្ចឹងណាបាទហើយវាខុសគ្នាមិនខ្មិច រាប់ទៅវាតិចជាងឬក៏វាច្រើនជាងអាចចំនួនម៉ោងក្នុងមួយឆ្នាំហើយនឹងចំនួនម៉ោងក្នុងសភុសាគោលហ្នឹងមិនដែរអកម្មជាសាលម្អិតវាតិចជាងចូលខែសប្មោងហ្នឹងតិចជាងតែចំនួនម៉ោងដែលអាចរៀនបានហើយនឹងចំនួនម៉ោងនៅក្នុងសភុសាគោលមិនដែរបានបានធ្វើតារាងដូចម៉ែម៉ែដាតាមេរៀនអូនចំនួនម៉ោងអាចរៀនបានអញ្ចឹងណា ແລະយើងໄປជាមើលតាមអាសភៅណែនាំនឹងគឺយើងធ្វើម៉ោងប្រដាក់នឹងដូចជាសល់ទៅប្រមាណម៉ោងក៏តតម៉ោងនេះនៅក្នុងអាកម្មវិធីមានស្រេចតាមិនចឹងនៅក្នុងកម្មវិធីបោះណែនឹងអាកម្មវិធីនៅក្នុងកម្មវិធីដែលសេះក្នុងសភៅគោលណាគេមិនដាក់ថាម៉ោងសរុបដែលអាចរៀនបាននឹងប្រមាណម៉ោងសរុបដែលអាចរៀនបានហើយនឹងម៉ោងនៅក្នុងសភៅនឹងប្រមាណហើយសល់ប្រមាណទៀតនោះគេមិនចឹងចឹងបាទ นั่นไงซอลมองแต่ยังอยู่มาเรียบเตรออดเรียบแต่ยังอยู่มาយើងយកមកធ្វើជាក់ស្ដែងមើលកម្មវិធីអូមើលកម្មវិធីមើលអូទៅមើលប្រតិទិនមើលអីទៅណាយើងចិត្តអស់ម៉ោងហ្នឹងអូអញ្ចឹងមកចិត្តអស់ម៉ោងត្រូវហើយត្រូវហើយចិត្តអស់ម៉ោងនេះសល់អត់ដល់10ម៉ោងហ្នឹងហើយគុំគុំតែវាលើគុំអូគុំតែវាខ្វះដូចណាទី 6 គណិតវិទ្យានឹងខ្វះណាខ្វះមកអញ្ចឹងបានដល់ពេលខ្លះហ្នឹងដូចគណិតវិទ្យានៅណាទី 6នេះវាខ្វះមកខ្វះមកវានៅថាមកក្នុងសភុគោលហ្នឹងមកក្នុងកម្មវិធីលំអិតហ្នឹងបូទៅវាច្រើនជាងអាមកអាមកដែលអាចរៀនបានហ្នឹងណាដល់ពេលអញ្ចឹងសួរតែយកមកពីណាអញ្ចឹងយើងមានតែយើងលៃលោទៅតាមហ្នឹងបន្ថយមកឲ្យវាស្មើគ្នាវាស្មើគ្នាបានអាចរកបាន ប្រមងមកថាមកយើងដែលអាចរៀនបានមានតែ105សម្រាប់តែមកក្នុងកម្មវិធីមានរហូតដល់105អញ្ចឹងយើងខ្វះ5ម៉ោងសូ5ម៉ោងបានឲ្យសងបាទកាលពេតມັນមិនខ្វះទេដោយសារតែយ៉ាងម៉េចដោយសារតែអាសប្តាហ៍ទី1ទី2របស់ខែមករានឹងយើងស៊ីដាច់បើយើងអត់ស៊ីដាច់នឹងវាអត់ខ្វះទេវាអញ្ចឹងណាបាទហើយពួកគេមិនឲ្យស៊ីដាច់ណាហ្នឹងដល់ពេលយើងគិតទៅវាអត់បានវាខ្វះហើយចំពោះ ថ្នាក់ទី1ដែលយើងធ្លាប់រៀនកញ្ចប់ហ្នឹងមិនអញ្ចឹងគេបង្ហាញឲ្យពីចំនួនម៉ោងនឹងម៉ោងគឺអត់មានលើកលែងទេបើវិសនការរួចត្រូវតែរៀនអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងដល់ទូទាត់ទៅវាត្រូវនឹងអានឹងបាទតែគណនារួចស្រេចអញ្ចឹងក៏នោះគឺវាចំណេញម៉ោងប្រមាណអីប្រមាណហ្នឹងល្អិតផងហ្មងណាបាទ
chứng ấp đây thì nó trâu ôi ta cũng đàn lơ hả nó về bạn dừng lây và bạn dừng lây mình tên đôi cái nước chiên hạ thì mùi lây mình tên mà mong là đã bị máu chúng ta mới khlem xa đó thì em cố riêng bị máu thì nằm máu bạn đấy đã mà mong tàu vì chứng á vì chứng bạn thà ยังไงเอาตัวผมไปซาใจกับเจ้าประมาณยังการยังยิงนึงยังมีบ้านคิดในกรมหน้าจีนต้องบ้านคิดเวนชกายโอ้ตอนคิดจีนิรอนยังไงนะยังจังยังยังชื่อคิดเรื่องเมาในไอจีนบ้านนู้นไอจีนบ้านในอมคือบ้านยังไงนะยังบ้านคิดจังยังยัวสับเพื่อนมาเพื่อจีโก้ไปเพิ่มการโจ้เอาอยู่เมาหนึ่งมาดักตำรองอันไอ้เด้อันนั้นคือคิดรวยหายคือคิดรวยหายนะดังดาวเป็นเลือดหายดังดาวเป็นเลือดหายแต่บารมีเกรนโลเวียอ่ะอนุอาจจะนวลมองได้เรียนบ้านเวทนีบ้านอดเอ้ยแต่จํานานนึงเตรเอาไว้คือคิดรวยสระให้คือถอยไม่เรียนถอยเอ้ยเคยญาจนจะเนี่ยเจอจึงให้เชียงรุ่นเคยคือโยตัวดะสนะที่2ครั้งคือเรียนคือกัดจั่นเนาะคือกัดกรรมที่จั่นมาจํานวนทมบ้านจะเวียอาจถอยมองบ้านนะก็บ่ถอยอดเกิดนะจังไอ้ ไอ้คณิตเชี่ยใหม่บะปัญหาเนี่ยได้หรือก็ไม่เดี๋ยวโดยคณิตอ่ะโดยคณิตต่างอ๋อโดยคณิตต่างโดยคณิตคือโดยคณิตแต่รับหน้าที่ประมวยเนี่ยอาจจะนวลมองเราขนมสะเพาเนี่ยพวกครูให้นึงอาจจะนวลมองได้ไอเรียนบานนั้นวิธีเจียงนะเราเป็นจังเลยเลยแต่เราตัวตามาได้มองได้ไอเรียนบานมองได้ไอเรียนบานเมื่อปีโดนไปประมวยมองดิแต่มองเราขนมสะเพา สะเพาในนี่สะเพากรรมที่กรรมที่ซานั้นเมียนละโหดดอลปีโรยมาเพย์ผมบูนยังเวลาใบมองยังยังเตากัดใบมองจันว่ามันดังเมียนไงนาเรียนบ่เวียเจ๋งอ่ะแต่ปิดใบมองนั้นใบยังโยแคมากระยังเรียนถือแต่รู้ยังเรียนเพลี้ยมอันนั้นอัดอัดไอ้แต่อัดปัญหาดิเวียเต่าบ้านจึงคือกึศกึศไปกึศไปยังท่ากึศไปโรกระไรบัดใบนัดบ้านยังแบบบ้านเป็นเต็นนะอ่ะเป็นอะไรเงี้ยยังแบบบ้านเป็นเต็น บ่าเรายังโจ้ละในมือเตียนบ่าเนี่ยปีดำเนินการในการเรียบจำเนี่ยซาสังดาบ่าเราอันนี้กระดานลึกเด้นี่คือบ่าปัญหาไงมุนดองไอ้บ่าถึงตำบลยังเต้าแบ่งใจกรรมที่ทราบจำแค่โดยเมียนไปโจ้ลัดพอซาโนขนมกรรมที่ลำเอ็ดรวยหายบ่าบังเกิดตารางกำหนดกลมโรงวิญญาณลำเอ็ด ประลองประจำแค่โดยยงตัวตามในใจกรรมที่ขังเลยนั่นเองบาดให้ปฏิบัติเตี้ยบานยงประกาศสมนูโดยยงตัวตามตารางกำหนดกำรงลำเอ็ดบานจึงไปต่อขึ้นนี่เองเต้าเฟื่อมวยบ้านอันมวยอันแล้วกรมยึงเมียนคลาสจอบอ่ะในในใจกรรมที่ให้คลาสดันจอบจึงแต่ยังเฟื่อยังจอบอันนึงให้ยังเฟื่อมาต่อเตี้ยนะบาดเฟื่อมาต่อเตี้ย แรงคลาสเตอร์เราเรียกบังคับติดเนี่ยบ่อัดบังคับอัตโนมุกเลยแรงคลาสจุงการโดยคางถนัดกรมยมจังบ่สันเจียยังบ้านเนี่ยคอลเดือดเต้อ้อยดักกิกาให้ดังไงให้ก็อัดเฟื่อติจึงแต่คอลเดินติดเท่าบ้านเฟื่อเนี่ยคลาสยังกระดักทะเลโจนองครุกก็เฟื่อเพราะจำนวนเนี่ยโจรวมเวทติดยังดังทำเมียนวิธีเอ้ยนำไปจำรุ่นอากาศโจรวมไปไปจุ่มหน่วยบ้านจราน การมุ่งบ่งการสนองโปอายุปิจุมเปลือกเราลดหมกเปลือกตามเกิดให้แต่เน่าแต่เกิดโจลบานติดแต่บานคือสายสับเนี่ยเจียงบานโจลดองบานดำมาเพย์เนี่ยเจียงไอตีจึงไปบัดชันเป็นเต็นแต่น้องไอ้คลาสคลาสโจเล่มแต่ยังตะเลียวิดโออ่ะได้ยังปิจุมแล้วก็ยังกระเทือกกิกาเคยอุทธรรมดาเป็นเมียนจังแต่บ่เจียงอะไรตีบานคลาสมันนี่หายแต่ละยังเตะตรงตามตูสับตัวติดอันนั้นเวียบบะเป็นเต็นลำดอง บานจึงขนมตังบุญนี่คือตำแหน่งกาลมาจอบนั่นคือตัวละเมียนดอลเชียนดอลลาติบุญนี่บานจอบบานจึงเอาเยื้องใหญ่ปีกรรมที่ยังจัดตุกทายยังอาจตำแหน่งกาบานนั่นนะกาเบนเจกรรมที่ลมเอ็ดนะเรายังโจดอลละบังเกิดตารางกำหนดกลมโรงลมเอ็ดปิญญาสาประลองประจำแค่บานนั่นไงจำยังโร จังอากรมโรงนี้อากรมโรงนี้ในให้ได้บันยมใจประจำแค่ยมอัดตอนใจดำฉน้ำให้หนึ่งชาวเมียซาชาวเมียไปโยงแค่จังใจแค่มุน
Và thôi cả khe hết việc nghề thì đam chăm chăm khuyên chui bằng hai địa phương thời dân thư bị mệt rồi đặc biệt dân bay chạy crom hết anh ấy dân khang crom nhóm nhóm thư từng ao khnì thư từng ao khnì sẵn tại sao dân mấy tại sao ôi cất che hà nâng từng ao khnì và bấm bay crom một hơi mến mình tới đặc biệt dân thư một đo tầm nặng cao nấy cứ dân thư đôi khnì và ôi cất che hà nâng sẵn bấm cho tế cất bồ tơ ru ta đây đam chăm nâng ru cho miền nâng cất phơi anh đi về trận cất ăn vô lại tầm nơi cao này cao phơi chứng ban à phải chăm khe nấy vì hạ đôi chân nằm vì hạ đôi chân nằm mà xem xe những ai nằm không cao phơi gặp xem xe những bản chứng dương tầm nơi cao nâng sần phong ca lại hôm nít kí thư những đấy hay kí bảy comment bên đấy đó là pel nít kí vô phải chăm khe nâng chữ cô mình và đó pel bảy crom phơi ban kí chlong vô bị đam chăn nằm một mình cứ chlong cũng cái vô bị đâm chnam mụn tam tần đà đâm chnam miên sập đà miên đâm chnam miên ơi chăng mụn bạn chô là khe cỏi bạn chăng chúng đal đâm nạc ca ni hay chúng đal đâm nạc ca ni hay khiom bằng hà nhà bản tọ trong đâm nạc ca ni tới chúng thử ít khla bạn bạn lâu chúng cái ca crom để cùng khiom cùng đạ ới crom khiom thưa cứ như thế cái ca crom nưng cứ ôi cất vô à nên chạy mình à pi khe mình nhé à pi khe đang nhom bằng hai mình vô mà cũng nát lạt phải xa chấm nôn bẩm bảy và hết ấy bàn bẩm bảy chạm tị tiết nhom nừng gì thả hết ấy bàn bẩm bảy và dẫn nè cất trâu vô à cam thi bảy trăm khe nữa pi khe muối khe pi nữa khe muối cứ từng ó hai khe pi trăm sập đa thị bảy thôi mà bạn miền đây thả bay sập đa nông kè cùng phía hay nông kè kè mạc ra thằng ọ bạn vô mà hơi ôi kết bấm bênh này lâu nít cứ gặp bụng đã thử anh ấy cứ cái ca cớm nhưng mà bạn tự lẹ ngày một nâng ôi kết thử anh ấy lâu kết khuyên kết phía nhờ mô ọ hơi nhưng cũng nọt thả mong pram nâng ôi mong pram ngày nế ôi phía nhờ mùi ọ lâu khuyên ban mô ọ hơi ban mô bấm bênh ra nâng cớp hơi miền đây thành chê dưỡng trên nẹ nơm kết dương chạy cầm hay dương đâm cật cầm nát đèn mê riên này cầm nát mê riên này chân nuôn bầm bay tam pít cầm nát lát pha là bởi dương dây ở trâu tức khi cầm nát lát pha rồi bán tàu mê riên lâu dương phải tra tàu vinh tại sao dương nhận nằm thư bản chân dương của bung tàu nằm cật ở thư cái ca nữa lâu nhập bờ tàu cái là nhà ấy xá bản chân dương cầm nát chạy crom đâu chúng nhom nằm lia à crom mình đang đam chăn nam đam ơi nưng mà tết nưng nằm lia cả cho sẵn vô mà đạp bị chỗ kia và đam bay ở cả riêng thừa nưng sẵn và rồi tớ ban ơi cả thứ cái ca crom tam mà đang để dùng nít tàu vinh rồi hạt đam chăn nam nưng khi mà tận ban bằng hai cả tế tận chế chứng ơi cả thừa khe nưng rùm nia sẵn cứ ơi cả bấm pin tờ răng này và nhầm tục dạ bê lòi bì ngài để cận bình rằng này miền đây thà mà crom nẹ bay nẹ ní dương đã ở cận thà mê riên ẩm nan đây tập vừa thì pram thì mùi cắt từ nhiều pram cà này chẳng ở cận rô lạt tập hòl rô lạt tập hòl cái vô bị ná cận mơ nó không ngả tập hâu mơ nó không ngả này chạy cầm thì này với miền sài này ở cận che tận răng nè sen ở cận che tận răng thà ô mê riên ní lạt tập hòl với em mày bạn chứng nhóm phơi bẩm bảy khả năng phía xa khmer bẩm bảy hay cái nứt bẩm bảy hết đây bạn vô bẩm bảy và đây xa là bẩm bảy ní vía tẹt tôn nâng chấm nuôn sầm nú và chạm khè chứng chấm nuôn sầm nú và chạm khè tam nhóm riêng bên này mốt cái tha giang tích bẩm múa giang tràn đọp bạn về sưu đạp tục bạn cùng vô bẩm pin lấy về đang dạp đạp tục tích bẩm múa múa bẩm bảy đọc về đều và hay bởi lời bị đọc về tràn p nhưng giờ mai mưa thì những đạo sơn nu ở côn sơn phư hay đọc sơn nu về tràn này này và những tích p có về ở sơn nằm tích p đôi tay thì cái đấy đã làm sơn nu tới cái cột tực làm đòn này nhé và thế nhưng bẩm bệ về ở tràn bẩm bệ ở về về nghe sơn nu cả phư và những xua tha ta bẩm bệ những nhân cầm nát đời xa ấy lấy những tâm mưa từng ác nghiệp những bạn ơi chỉ cố trong cả cầm nọt này bạn
Nhi cứ nhóm vô slide bì nít đề khuyên đặt chỗ nó còn còn bao dương nữa. Slide bao phù mình nữa. Và lời dương bằng cách cầm rôn lùm ếch vì nhé xa bà lòng và cầm rôn lùm ếch nữa. Chẳng tìm mùi thì nhóm ôi cách phương ẩm mạnh những anh tìm mùi. Và thầy tìm bí dương mơ ở lời dương sẽ xa nên xanh. Và cô lùm nông này cao bằng cách nữa cứ đừng bị lạc phòng bằng túc nâng khlâm xa mê riêng để trao vay tình lại. Nhưng này lạc phòng bằng túc nâng khlâm xa để trao vay tình lại. Chẳng bàn dương vô khlâm xa mê riêng đã ở xì khí nha cho mùi nâng lạc phòng bằng túc. Và hãy mùi tiết tùm nẹ tùm nông rồi viên cảm thị xa cao bằng riêng hay nâng về tình lại. Nhưng này thà cảm thị chế bằng riêng chế vay tình lại mệnh. Và hãy mùi tiết xa bộ lập hiệp này cao vay tình lại xa để bàn riêng rồi hời. Và ní cô lùm nòng để thư ở nâng á. Chứng bàn dừng trâu tận nâm gật thư. Và bởi ở nâm gật thư thì gật chết thư ở cái lệnh nâng tư. Gật chết ta đặt bên nà bên này nó ọt bàn đi. Và dùm nây với mạch. À cầm rôn lùm ếch nhé xa bà chạm khe. Nên khi ta chia sức đây sẵn khép. Rư gọi ta răng lùm ếch để bằng hành bí lạc phá lạc xa. Và tìm mũi cứ bằng hành lạc phá lạc xa. Tìm bí cứ bằng hành bí stong đà cầm thị xa. Và thì bây cứ khlâm xa mê riêng xâm khăn nâm rắp để trao bình chô nông nông này. Miền này thầm mạch. Miền này thà cầm rôn nâng cứ việc bằng hai bị lạc phá lạc xa. Lạc phá lạc xa nâng tìm mùi. Ốp mà thà lạc phá lạc xa dân miền đọc. Hay nông nông stong đa dân miền pì. Nhưng nông phẩm bay nâng nông phẩm bay xâm nua nâng rư gọt đọc xâm nua nâng cứ trao tà miền à pì nâng. Bạn à pì nâng ọt bà này. À stong đa nâng ọt bà này. Và khlâm xa mê riêng sầm khăn. Mấy anh ta khlâm xa mê riêng sầm khăn. Mình ơi vua vía thay vía sầm khăn. Cứ mê riêng nâng vía chìa côl. Vía chìa côl sẵn rạp riêng bật to từ tiệt. Chìa côl. Chìa côl ưu tự hoa thà. Dương riêng bì bà tây kê la chạy con kế. Chiên tấu riêng tây kê la trái con. Chiên chạy con kế kê trao riêng môn trái con. À khlâm xa mê riêng chạy con kế này hay. Vía chìa côl sầm rạp riêng mê riêng trái con. Và dân tên khi kì riêng khlâm xa mô anh chừng á. Riêng tây gà la chạy con kê hết bàn riêng tây gà la nè trái con. Đây xa mấy, đây xa à trái con với biệt gần đang chạy con kê. Và anh chừng xua tàn nhẹ nha chì nhẹ thư gầm rôn nì. Và cứ bờ sân chì xa nâng miên tràn thân á. Mà thân á tì bì miên pram thân á. Cứ trâu tế krom bà chạy kì tê bà chạm xa la nâng. Và thầm đá pram thân á, vì mình mê với mùi, mê kru mùi. Và mê kru á, kru mùi chạy tế á. Và pram thân á nóng miên mùi. Hay cái này, nhóm tay khơi tam sả lá, nhóm xua cực, xua cực, cực riêng nghe ngờ. Mình đang thay lại thầm mẹ, nhóm xua thả sả lá nóng miên kru mùi chạy tế á. Cất hát đôi chì ọt đần á. Chứng bàn thả ca nghiệp chạy tế bỏ dưỡng vì thật liện nâng ở chân á. Nâu nâng sả lá cất ọt bằng cất kru mùi chạy tế nâng sả lá tế. Cất chăm đạp bằng một vị chung cho mùi cầm rong. Nó ngày đọc bên chân, à xa là nó bên miền pram thân ạ. Miền chấp bí bí thân ạ là cứ trâu tạo miền mê mùi ấy. Bạn mê nâng miền đây thả mấy. Cứ nhẹ chanh bình nhẹ xa nè, ơi nâng cứ bình nhẹ xa chanh tạo mùi thế. À xưa cất tôi cất thư nghi ngờ. Miền đây thả cất ọt ọt chân bình nhẹ xa cất thư tạm đã cất. Tạm đã thân ạ mùi mùi á. Đọc bên chân viên thầm mệnh nâng sẵn đá. Sẵn đá cứ tôi là mặt thân ạ mà pram thân ạ nâng. Chân bình nhẹ xa tạo mùi chân. Cái ôi cồng chạy tế rửa nè ạ tế. Và nè ạ tế. Và nâu đối xa là ạ chuẩn về miền nè ạ tế. Những cái căn đặc hàng thử tế thử ơi nhé. À xa rạp cừu mà riêng ní. Tớ là về miền đà mà thân ạ nâng miền tạ ế nhả nâng. Vừa tâu. Và chung cá này dọa cật nè thơ. Cái thả bàn đè. Và nè chung nông nè ạ tế nâng đè. Chẳng cái này nâng cứ miền này chẳng. Và chẳng bê lại dương bậc cao nhé xa. Tăng đà bàn hơi, cứ bình nhạc xa nó cứ trao bà cọp tầng ọc. Mình này thà, màn thà đà nê thế, nhưng bàn dừng thà tăng đà nó cứ... Cảm ơn là cụ đã xa lăng với những cầm đạc trẻ lạc rô. Bà? Cụ đã xa lăng với những cầm đạc trẻ. Ồ, nó ngay. Bạn. Nó ngay xa lạc bàn trao rường. Rư á, nâng rư á, mình này thà rư á. Bạn, đó là xin chứng mình này thà tầng ọc. Bạn, hay... Các bạn kết cầm rôn lùm ếch vì nhé xa bà lòng. Bạn, anh chẳng là lâu dương thư vì nhé xa, thư bình nay chạy cầm thí ấy, trao chô đó là nâng ngày. Tại môn nâng chô đó này, bằng cao ở đây nhóm bị chung cho mươi cái xuống, cái chô là nâng thầm đòn đó anh chẳng.
việc bạn mình tên á việc bạn mình tên nó khá thư ở răng nữa à răng này chấp chừng kỳ về chân nhom kết tha ô đặc biệt nhom bờ riêng to nhom ở thời gian đấy nhom ở cất thu ở mùi nương sần à mùi đấy nhom phương hành mạnh nhá à cu khnề rồi viên mê riêng chỉ mùi lạt phò lạt xá nữa à nên cần là chấp bị cam thi nhom đã để với amen bạ để chấp bị cam thi mới nhom đã ở trâu khnề và chứ à tầm rong cầm rong nằm ắt phải chăm khe nấy viên miên này viên miên thì mỗi cứ smart phep rồi cả mục chia rong rồi cả cầm xà rong và smart phep nấy trong giai tha sản phẩm phía xa khóa cứ kì bà bịa sản phẩm phía bà bà kì ọt bà bịa mục vị trìa rộng tì kì bà bịa sản phẩm phía bà sản phẩm phía an sản phẩm phía bà sản phẩm phía sản phẩm phía dìa chẳng bà mục trìa rộng nấy kì bà sản phẩm mục trìa cần được chìa bà chẳng à mục trìa rộng nâng về miền chùm nuôn về miền rồng vua về miền tệ tệ về miền ấy nâng cứ chia mục chia rồng và những cái vì muốn dương prapia tha nộp quan mẹ tra nộp quan hay nâng để thôn ni miệt lâu pia nâng về hu sơ mai hay nộp quan nâng chẳng dương mục chia rồng sập mục sập cần được chia cứ prapia mục chia rồng và khem sa rồng cứ kỳ pra sản rap bị chia sa hay nâng sẽ sa thành công và chẳng anh nâng kỳ hao khem sa rồng á à chi viện chia à ấy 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 vô là phật giáo cứ sang là phật giáo dùng đạo sang vô Việt Nam á cứ sang vô bị à bầm bay để nhau bằng hành mình những anh và sang vô là phật mô tê và sang vô là phật mô hay chấm phụ mê riêng những đạo không lên những mô khi về trâu khnề khi về trâu khnề những à tà răng mình và thấy không cam thi nước vì miền là phật vì miền sang đà vì miền cam thi và kí su tha ta à là phật nước vì chỉ sáng đá rưu mùi kò vì chìa gần là chìa cầm thị xa ê đôi chìa khó hả ta này đôi chìa bảo vệ lạc phá xa bạn vì miền này thà khả nông cầm thị dưỡng bà sân chìa khơi nhà sọ đất lạc phá xa nữa bà khơi nhà sọ đất dưỡng kri dưỡng kri kì lê nhà sáng đá nâng mô dưỡng kri kì lê nhà sáng đá nâng mô hay bà sân chìa vì ọt miền là sọ đất dưỡng kri kì lê cầm thị xa mô bạn hay tầm rong sầm nu và tầm rong sầm nu cầm đất bút thị ơi khi ông nâng bây giờ là bắt tiền và toàn nâng bị trâu làm ăn chứ khi ông bây giờ đã bắt nâng sẵn tiệt tôn nâng sầm mặt phía mục chia rong sầy sầy ní bạn hay khang lơ à khang lơ ní à khang lơ ní dương nâng dê khnia đè trẻ sầm đáp mục chia mây tế nạ tì hay phần túc sờ rộp sầm đáp bất tham dương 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 vô đập bình tục á đập tục hơi địa bể dương prá sai sập mệt tì sai sập mệt tì bất tài cơ là tha sản lập âm na nâng dương dây về trầu và pro mục chia phía xa khmê dương ní chưa đập bất thứ pi mong nâng dương lây dạng mạch và anh nâng khi ông ở tận chư bà tề cái này nâng bất tài đơn thả bởi xê tam án cứ chư bà thả xê tam án bởi dương tờ xê át bọt tờ xê chia xê tam an trụt vấn định nâng cứ xe sập mình tì nâng chăng dạp hoàng thạ thông á và chẳng nâu khả năng thạ tì vào mùi nâng nhóm cùng nặng chẳng đề thạ xê tam an nâng cứ xe sập mình tì và chẳng bàn viên miên ca lầm bạc khả năng ca dương riêng chom tê hạ cả lệnh nâng bàn lâu khi nhóm bình dụng và ta tiết tiết tôn nâng tà ràng này mấy nhóm dây bì xe mặt hiệp mục chia hay xe xe này mà đoàn trâm mà cầm thi này hay lâu nó tùm rong xùm nù lâu dương xe anh dụng là ngọc nìa và tên bán ăn ấy lên ăn để gần là lưu cừu gần dây tấu dây bà to tam cả tấu và bạn nên dây bì lạc tập hóa xa chỉ ạ tịp hiệp miền nây thả mạch miền nây thả khả năng dùng nô bởi chạm khá vì miễn
a chia trim đọc đọc cho chắc bị bấm môi đọc bụi hoàn chẳng bấm môi là phá lý xá rư gọt đọc là phá lý xá chẳng thà giang tích bấm môi để cho và giang chẳng đọc pro mà là phá lý xá cứ ở dưới xe mà xâm nụ để chia cao là mà là phá lý xá cứ dưới xe mà xâm nụ và chẳng là phá lý xá để chia ạ tự phiếp không cầm rôn lùm ếp trăm khe ní để dừng trâu vô một dưới xe nó có lên tà răng mình nì để trâu ạ lên là phá lý xá và tơ viêm mạch để cái thả từ phía nâng và lật phật xá để miễn khăn ông bằng nâng chạy thầy thầy chú mô đây lụa bạn đó dì dưới dần dì mẹ ai cái đây lụa cái đây lụa đây lụa lên nhá chế liệng xe nhé đừng không chế liệng xe ngờ hạt khó cả số chế liệng liệng xe như là liệng khó đấy lại dễ dễ bây giờ tha chăn ri phong để trong đặc tôi nó không này ngày muốn nâng nè dễ dễ lần và lần chọc mà món sắp ta mới internet đại vật đang đại bình cần nè nè đây chờ xin nghe ta và lời dùng mời ta tiết chú bố là phá xa để chị ạ thì phiếp để dừng trao dù tụi xe chô nông ta ràng nâng miền ấy kì là phá xa để miền nông nên chạy cảm thi thì xa và lật phật xa đây nấu nấu khăn ông là phật xa cool hay nướng ban bằng riêng tiết và tại bộ ban bằng riêng ban bằng riêng tôi là nướng dương xe cõi và tại bộ dương xe muốn cứ mình ai thả nạ ban bằng riêng ban bằng riêng để tại bên này cứ dương xe ở tận đang tham ban bằng riêng được ở tại dương kịch thả nướng ban bằng riêng chẳng ban dương oi xe muốn nướng làm bấy có mọi kru gần lô ngàn nâng cho kru dương dây trăng ra ngay mê riêng nà đề ní kết xoăn thán kết ọt bà riêng cái miền đề nà và ta khuyên kết chốc tràn hay kết bà riêng chọc cam thí nâng mê thà kết lụi mòn bà riêng rư mùi có kết lô mê riêng này và lô cho là mòn ọt miền được khóa lấy tì và hay lạc phá xa đòi đọt lứ vì chia xàm bà tía đừng bẩm nên xàm bà tía hết đấy chạy ra xàm bà tía kết ọt đạ chồn hồng ní cứ đời xa thảo việc bà vừa nâng á bà vừa hay bà xây xâm nua và vấn đề bà đội xa la nhóm nhóm xây rùi à nâng xây chạy ra xăm tiệt bàn hát miên này bà đây vừa chạy ra xăm tiệt vừa cà bè bùi phân lại chạy ra xăm tiệt nâng cứ xây bàn à bàn chân bà đọt lư ở vị chia xăm tiệt hay nâng bầm nên xăm tiệt để ai vô một tạ tên dây xâm nua bàn miên này thay kì bà đọt lư thà vô à vị chia xăm tiệt hay nâng bầm nên xăm tiệt hát tên dây xâm nua bàn tiệt bầm nên khát tên nhạt bàn để nhóm ưu tiên hoa thà tiện tôn nâng cao vườn prên vườn ấy nữa à nâng tức là tôi thơ mên tên á dù một tên như xâm nốt bác bạ tè nhá nâng á bà rồi viên mình chạy sẽ đầy bà và tới bây dân chăng thơ bản dân chăng thơ bán và tới gần đập bê liền nâng ọt ai đã nâu khăn ông à tè dư nâng bàn đi vì chẳng á bà mùi tiết là phó giả xa để chơi stong đà nè à cái này miền đây thà đôi nhầm dây mấy thà stong đá ọt miền trò về tì cứ trâu tè vô một đạ và trâu tới vô một đạn sáng đà cho sẽ trâu chọc bị mình chọc mê riêng này và sáng đà nữa hay là tập pháp khâm xa để chia khâm xa cô này mê riêng để trâu riêng đầm bay chiếc tôi mê riêng bằng tượng nè nếch nhầm dây mạnh đấy và cứ là tập pháp mũi để đừng lợi thì họ rừng rừng chạy con kê tây chạy con kê hình tây tây con mà nhé à nâng cứ khâm xa nâng cứ trâu riêng riêng nào mê riêng bằng tượng trâu riêng là nâng ảnh và chứng trâu tới vô à nâng một đạn chia ạ tập hiệp đấy bà lật khoa lên đạn cai bị mấy tự đọc rồi ờ bà man bị pram tự đọc anh đang đợi huồn thì ai kia dây ngày muốn bị phụ mùi tự đọc tự ta dương cha năng chả đọc với hát đối tràn bị nhỉ chân cái đó người vong phẩm bay ấy về à về nâu gần đa lấy chả về mình tràn về mình tịch nâng ấy bà phụ mùi về riêng nâu ta riêng tư á cái này khá dương đạ chấm luôn nâng về bà bạn thế à nâng cái ở ban là bao nhiêu màu sắc bạn rub rub anh nâng mua rub hiệp ta chơi cái dùng đạn ta cắt cắt rub hiệp cắt slide cái dùng đạn ta bạn chứng dân dân kết thành chứng tao dân dân dây thành chứng tao dân thập bập ram về riêng tịch nâng này bập mui tao về riêng thà về mình tràn mình tịch bạn và đôi khai khai công phiện nâng khai mạc ra công phiện nâng bà pram nâng tích mên tên á rồi bà bì chít bì khai à nông
bạn chứ như cô ta về đang tràn tịch hãy complete ta bê sẽ sắp một tí bạn chứ miền đây thà mà lạc đọc phòng nâng cứ sẵn đọc mà sẵn nụ bạn mà lạc đọc phòng sẵn đọc mà sẵn nụ bạn chứ ở tiệm tô nâng lạc đọc phòng để chia khlâm xa ở đây chia át tiếp để dừng trao dùng một xe khăn ngồi lên lạc đọc phòng nâng cứ chữ rứ chùm nuôn bì mến dừng thà bì bà mùi đọc đọc á bì bà mùi đọc đọc á những đạo tàu bạn viên chè tràn bế có hai dương vị phía dương ơi về tình nế nâu nâu tích tiết dương chỗ đó là vị phía xây à xa nô phụ công à xa nô phụ công rưu gà xa nô chơi rơi nó à phụ chơi rơi nó à nông đề về tình nế vị phía chùm lai vị phía ơi nà này ố nhớ nháy và nè tên này anh ấy dương dê rưỡi ta hẳn nha dương mơ tự cho anh ấy khánh ta răng mà anh ấy bị chạy ta răng mà thơm đá nó không có rộng lùm ếch nướng vì miền đề lõ trong miền dưới nội mùi dưới nguồn đội ảnh cỏ mà anh ấy dương phần hành mà nhảy tìm mùi cư xa mặt phía mụ chê rộng rưỡi khlâm xa rộng chụp bụng mê riêng chụp bụng rưỡi mê riêng hay mới tiết cư là tập hò là chị át tập hiếp để trâu thuê cao bởi huyền và chùm nuôn xùm nua khốn ông bình nhiên xa để trâu thuê cao bởi huyền để lưu lạc phò lên mùi mùi chùm nuôn xùm nua và hay phía rối nây cầm rết lầm bạ rốt bọ xùm nua tê và chân cầm rết lầm bạ nâng kì ôi vô nghe nâng mập hay hay mập xôm nâng hóc hay lầm bạ nâng mập hay và chân khốn nô bà sân chìa chúng bạn nhung tha lâu bây giờ đã dừng đã đọc sơn nua về sưu rồi đừng đọc pi sơn nua nghĩ phụ mui sơn nua mật sống pi sơn nua làm bà nào bây giờ phẩm bấy phẩm màn là lâu dừng giữa đã phẩm màn sơn nua về riêng giáp ở cái này như ngay nhé đọc phụ mui này đọc phẩm pin này dừng đã mệt chứ vì miền ca làm bà nông ca đã nghĩ phẩm màn vì miền tha một phây nó một phây quật để tê vì không nông vong cầm một phay thì tua chứ còn lơ một phay thì tua nhé và nên cái cất phe rồi như vậy á chẳng bên đây thả mà thả bầm bay sơn núa một phay phe rồi này bầm bay về bầm màn dừng bật quạt về tàu dừng bật quạt về tàu bà này bà chịu đắp rùa mình em ta về cho anh đây là đắp sơn núa dừng sơn mai thả dừng đã còn sơn thưa đắp sơn núa về con là khơi sơn núa nó về trăng trăng về mưa tôi bị trơn như vậy đấy đắp rùa không ca kiện liền này thế bây giờ tôi lựa dừng tháp bằng bay ông ma tháp bằng bay sơn nụ dừng tháp anh nghe nứng dừng vô dừng vô pi sơn nụ cho à làm ba vô tầm mũi ba này bà thấy mặt sông nứng nghe nứng ai nghe việc mấy nghe muối nó pi sau đó tới bên nó sao pram về họ sắp phải rồi dừng tháp bạ bạ hè nhá miền đây thà một phây nâng men một phây quạt tê vì ai là yên bị lơ một phây tịt tuôi một phây sáng hay đập cả vậy một phây sáng đập cả như thế và vì men quạt nâng bự nó dân thương mại cát và bự ta là dân đã đập sơn nua là hồ đập sơn nua là hốt cái mình lợi tự chặt chân thì và dân cứ thành chân được cho một phây sáng đập cả và miền đây thà việc công oi lẽ một đào đập ram phải rồi ơi về chập bị đập bầm pin đập bay phải rồi làng đâu tụt đào mà phải bay ấy đâu phải bay phải rồi ấy đâu và những dương cực phải rồi này chấm nuôn sầm nua cầm rết làm bạ và cầm rết làm bạ viên đang đang tranh tam rồi dễ chấm nuôn sầm nua đừng ăn chấm nuôn là sầm nua đừng ăn và hay dương dây dương vây từ lại mấy đừng thằng nghe anh thằng làm bạ nó cái miên phải rồi cái tiền nó nhớ bị lết nó lết khăng bên đền và cầm rết bút thị này sầm nua ở tận dưới hai tầm rong sầm nua ở tận dưới đấy bút túc bùa hầm phật sầm rập sầm nua tè ni mùi mùi bạn chứng bút túc bùa hầm phật bên đây tham mà sầm nua nước bàn bầm màn bút túc mà sầm nua nước bàn bầm màn bút túc hai dẹp pê vừa tè nước miên bầm màn không mà sầm nua nè dương đăng thà xa xa một tí đọc bút túc sờ rộp cho mà sầm nua nước bây dương đạo bầm bay sầm nua anh nghe dân cua ơi bảo mán hay anh nghe nâng prai dạp bảo mán hay à mật xông nâng bảo mán bình tục bảo mán prai dạp bảo mán hay à làm bạ nâng dạp bảo mán hay
bản tục màn bạn chia tu tâu à làm bạ cái chân oi bản tục chân à làm bạ cái chân oi bản tục chân mà ta à nghe nâng hay nâng mật xôm nâng việc ban việc bản tục việc ban này ở dừng dây pê chưa có pê về si chỉ môi bản tục á mà ta à nghe hay nâng mật xôm nâng việc bao pê à à cả làm mòn à sam sợ bản tì đó là lầm bạ nâng ta mua sơn nô để ta mà sơn nô để mình té việc si pê đọc mình tì ta vì ủ thọ ta dừng oi cả thời chân nọt chẳng và ở chân nọt nâng chặt tụ theo lầm bạ chân nọt thấy miền chân lời về mà cầm lê á bạn chặt tụ thà nâng việc bạ chưa thế mà bậc cao thế này chúng ta chân nọt men về men bên té dương rồi biệt bật đèn nhé à chân nọt biệt bật đèn như ăn dạp thì chân lời vẫn to tới viết ru thì nâng á bạn chúng xua thà dạ pê cứ việc xí cho mua được bình tục chúng bảo dạ pê xa xa một tí xa xa một tí hay bình tục đọc chúng xua thà cho bậc mình phơi ở pram một tí trai chân này bình tục mà chúng cứ tam trai than nâng tấu và chúng vô đọc từ chạy nâng đền xa xa nâng tấu đọc xa xa đọc chạy xa xa về bàn mùi xôn chuyện phê pram chúng bên đây thả màn này tí xôn chuẩn bị bàm cho bởi vì thứ pin này tí chúng sẽ nuôi nước ban cả lại và bởi sẽ nuôi nước về thứ buồn này tí chúng về trâu sẽ nuôi nước trâu ban mà bật tục từ kết chúng á bạn nghe sưu bên đây thả dừng vô đáp từ chạy những xe sập rồi việc khơi bảo man chia bật tục không màn này tí đó là pe con sa nâng phơ dựng đại dạ pe loi pram một tí con nâng son trộn phải pram đó khơi bờ mát anh nâng bật tục vậy bạn chứ bạn vi à sai nâng này để tôi bay dựng đại bay sơn nô đói đọc sơn nô đói cứ dựng pe dựng sơn rê bật tục đại tam sơn nô mùi muối cứ dựng kết son trộn phải pram không mà này tì nâng giờ đập nặng dễ nghe giờ đập và thấm bay dựng kết sai sập tí nên đây là dựng vô đọc từ chạy những sai sập tàu bạn lúc việc khơi nhảy đến phần tục này xâm nuôn mùi mùi dân cứ ta này tì chánh này tì nâng cái xua thả bàn ơi vừa nhưng bà hà là ọt miên ơi buồn ơi nè ở viết tôi ọt ọt miên ơi nè thế tớ ta bởi những bàn cứt bàn này nên chất tục thả lên on hơi và đó cừu nè bàn đó là nâng bảo gần xê vô đại vô nó chuyện lòng là bị phô bùm vô mà đạo ở xa thư được chú và hay lệ cốt sầm nu à nâng mần bạn thế à nâng cầm nát tận tịch các bạn này lệ liên sầm nu ấy cái đội kia đè và tập mục bán rồi anh ấy khi ông chuyên phần do anh tích viết viết offline tập hàng mục tiền này và nè nè cái gì bị mục chia rong để khi ông bàn bằng hàng mà nhé bị mục chia rong bị smart phep được cái clem sa để dùng trao dưới nó không ngả cái lon tì mùi nữa và bịa sự mật phiệp bao sản phẩm mục chia phía sạc mày nên miền buồn sự mật phiệp nè và mục chia rong nước bao sản phẩm mục chia cần được chia và cái tim mũi là tim buồn cái chết mục chia rong chia pram cứ miền chấm nuốt miền đồng quan vua miền thôn miết thể tế đừng bị cái nết và đào về chập nhận thì đọc tấu về miền bẩm pel và nó về miền xây pro ba miền thể tế miền xây co nịch na tiết xây thế ở đây lưu phỏng và miền thôn đi miệt anh chàng đào đào bịa khâm xa rong nữa cứ phải làm bị chia xác hay nâng sẽ ra thành công bạn hay đề xem nâng chung một chấm pu nè về lôi anh chàng tiết nè chứ không nông là phâu chia xác hay nâng ra thành công cứ à chung một chấm pu nâng cứ chia đành nè khâm xa rong về nâng anh và khâm xa rong chẳng dừng về tham mụ chia rong đội ập trấu bờ tam cả phần hai nít đôi ấp trầu máu dừng về là hốt đó từ mục chia rong bò chia xa nhé về miền chỉ vẹt về miền xây xây nứng đôi chia đôi ấp trầu nghe mùi anh ấy và cả cái này khác cái dừng ơi đăng được cái này khác thứ ấp đăng đây đó và bởi tuần lượm chương mô tại hải không và lâu anh đứng trong phần hai rồi hải lâu dừng mơ nè cầm đất sầm nu cầm đất làm bạc bò sầm nu mà nhỉ dương vay tận lại mấy để tha sum nua nâng việc bậc ba bạn để tha bậc ba còn man sru ở nghe mấy mà xong mấy nhá
cầm rết là bạn này dùm nô tế chia cầm rết muối để bằng hai tam để dẹp phía rồi này sẽ ai chơi nâng tôi nâng dùm nô tế nâng bàn hay cầm rết là bạn này dùm nô tế bài bố từ tám krom xem xe nha bị nặng muối từ nặng muối tiết bị xa la muối từ xa la muối tiết bạn hay ca vào lòng phải chăm khẽ nâng bà và thiên với nhà sao tại muối xâm rạp muối xa la riêng tự chứ nè lúc rù nè rù trao kết đó krom xa tặng ọt nâng phòng bạn anh bây giờ kết tăng đa sẽ là riêng cứ chẳng còn tới xu thái dân thư và nhà xa nâng sẽ đạp tăng đa ấy bờ ca na dây dương tăng đa ta sẽ là riêng mũi anh nâng dương dương thư tạm nâng còn tới bờ sân này dương dây riêng tăng đa ta tê thế anh nâng cứ trâu thể chân ta mũi và mà cầm rong mà thả cầm rong tăng đa không nông cầm rong bên đây thả mà cầm rong cứ trâu thể chân đôi khnì mà bà thật sang đa sọc cứ mà sọc nó trai sẽ chanh đôi khỉa mà khét khét chanh đôi khỉa tức là tay sang đa dân ra ngay để cái chanh mà bật tế anh cứ tao tên á cứ cái thuở nâng tao tì krong chuẩn bắt tại sẽ giao mấy cứ nâu tật thuở nâng bà chân cầm lết cái miếng rụp muôn cái tiền nè cầm lết là bạn này xâm nú để tăng đôi phí tiền nè xâm nâng chùm nôn xa chlai xâm nú bàn trèm trâu chạy nâng chùm nôn xa chlai xâm nú nô xa rốc bạn cút nâng rồi phải rồi nhé lôi đọc kê đây nè bạn chân anh đi nhóm kích thà và bạn thử và bạn vậy tình lại mình tiến đây sao chẳng mạch tại sao lâu dần nuôi dương tân dụ tôi sao chơi nè dần nuôi dương thơ môn gió nè hay dương thơ mạch đừng thả nào và bạn vậy mà chân khi mình ở với cao bì dương bàn xa màn để cừu dương bàn xa màn đó thả anh đừng về bạn bản na về biệt thiệp nhà sân nuôi sen sen những việc bạ bản na về sưu bản na bạn riêng thiệp riêng tâu bạn bản té công tha cái ắt rụp muôn kết đây rụp muôn kết cái kết chăng đây giờ là bây giờ sẽ tè muốn chứ bản thân tè sang đá rồi biệt sẽ tè sang đá cái ắt bờ tè nâng tầm đong tì cứ cái giờ sẽ tè rụi hay sẽ nhia sa rụi hay cái vô nhia sa nâng từ phơi sẵn bạn tôi thuê nâng sả la nâng sẵn thuê nâng sả la cái chơi rơi sầm nạp và man sả la giống mốt cái do anh nâng tôi thuê sẵn tôi thuê rồi hết ban cái vay từ lai anh nâng ảnh vay từ lai à cầm rất làm bạn nâng ảnh bạn rồi tôi bán cái do một kè à đành kè làm o áp đặt à tè nâng mà xa tiệt hết cái thuê chung cái xa pi bảy đòn á rồi ban cái do một vay từ lai anh hết ban cái do một thứ tu tiền bạc tỷ và anh nâng cái tam nhung lư cái thá nè bạn kỳ thuyền chẳng kìm đà mô tờ xì môn hãy thà nâng sông đá bro dương ạ đừng à cầm rất lắm bạc nì dương vẹt đừng à nâng bạc dương vẹt bạc vay tần lại hay cừu nè vay tần lại bà ta xua tạp bên lý dương thơm mạch bà dương ạ tần bàn thử đó là dương thơm mạch nam dần ngân đây thà dương vay tần lại oi mạch nam dần cừu dương nè vay tần lại oi mạch nam dần bạn ai năm cõi đơn thà ô cuốn sách nó thôi về ẩn trên trên tới ban dương ác dù anh nâng một cái con mó ban về việc cắt sang đào miền tiền bạn vấn đề cái sư thà tơ ca anh vẫn ở tam sơn la nâng việc phải riêng cầm mỏng ớt phải riêng chung cá kêu ớt phải riêng đó là bây giờ dù anh lát pho lưng dù mỏ nick cứ bạn chẳng ban cả xuống bây cho thôi tay sang đá kinh kỳ chơi rơi sầm nạ nâng kỳ chơi rơi chập chạy đón nâng kinh kỳ chập chạy đón nâng kinh kỳ chập tiếp chung chuẩn phong chuẩn bọt phong những cái chấp sẵn cái chấp nó tâm cả này chạy đòn này bạn chân ở trong cả này nếu dương nẹ sẵn tham xem được cho và dương bài hát dìm miền bây lột phơ nâng xe nâng tế và vật phớ việt phớ tớ là bài hàm cỏi bạn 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 dương mình ai thật bài hàm này bạn thế bạn chân cầm rất lâm bạc rồi bỏ xâm nụ và cầm rất nghĩa sự nuốt tết là thật nó không cầm rết nếu cứ chia sự nuốt tết để miễn sa và man chất sập ram phải rồi này sa chơi sập rốt ai đo chấm lại bàn bàn miền đây thực hiện nè tôi khơi chứ nghe bàn làm bạn nữa man chỉ lo phim phải ram từ chất ram và đó là bạn nó cứ sa phơi bàn đã trâm phải ram cho thì nó cứ bạn hay bạn bây giờ tôi xoắn thà nà bà bạc sợ đôi cừu nâng bàn bà riêng mê riêng nâng phóng ở trâu tiền á bàn bà riêng hãy ở cất phứ sắp tả nâng chanh mô thư ở bàn ở trâu chong mà thân ạ bàn
bạn chứng miền đây thà dương nè hạ và hạ sân đấu trăm năm coi trăm dương ít đi đã tên tệ và dương á và nè nhà bị chấm nuôn sầm nuôn đàng chấm nuôn sầm nuôn trong nhà xa và lòng trăm khé mình trâu cầm nát mình trâu ban cầm nát chuyện liệt lời nè cái thà mình trâu ban cầm nát chuyện liệt lời chấm nuôn sầm nuôn chấm nơi cần lư môi bằng hán pi phep chưa chuyện này cao bậc với nên sốp phep này là tập hợp lại bàn tập tu ở miền tây thà về đại dương cầm nát chấm nuôn sầm nuôn bữa nay tới chưa chuyện thà còn sa nứng cứ dương ai vậy từ lại bàn thà khem sa bữa nứng chấm nuôn sầm nuôn bữa nứng việt xong mày đôi mà thà khe dương vậy từ lại khe cầm phep vì chia sầm nuôn bị chạm khe robot pi khe nè mà dương cứ tàu thấy dương cua đã bao màn sầm nuôn bởi riêng là hốt đào bầm muôn bự sập đà nè chứ về mình tích cơ mình xong bà chứng ban thà bà đạt đóp cơ bia mình chơi đây rồi đi đường pi khé nó và hãy sầm nuốt té sầm ra bên nhà sao lòng chạm khé trầu miên chầm nuốt sầm nuốt té cầm rệt nghe mà phê phê rối mà phê họng phê nhé bà phê họng phê bà miền đây thằng nghe pí bờ miền đóp nhé khi u thọ ta asru này nè bờ miền đóp nghe nâng về pí ăn một chung bờ muối à làm bạ pì à chấp vào việc làm bảy kịch mạch bà nâng kịch phe rồi á kịch phe rồi tấu việc thuần hoàn được hàng na miền đây thả thuần hoàn được hàng dương bằng quạt cho bằng quạt lần tấu bà đã nâng bàn dương ai thứ bàn bà đừng thả đọc cra một phải đơn nhé nè tấu à nâng bờ đọc cra về mình bằng quạt tấu một phải tấu phải đơn về mình bằng quạt một phải tấu đây bà chẳng việc dương phải hel chẳng tấu bạn miếng sầm nuối đấy đào cái này nè sầm nít sần à đấy vừa lấy nữa bạn chuẩn bị ba thế bà ta smoke ấy để dập smoke ấy để dập ta smoke để đây bị dập vì làm cái thứ về đào bê phơ mình chỉ đào thằng nặng thì đào bê phơ hay khi nhôm nặng slide nữa cả biết nhôm vô bị slide bỏ để khuyên đặt chụp nặng nữa vì chơi miền tiền nhôm vô một cắt con nằm bay ở riêng gì trong cả này trong cả riêng cũng ở khi nhà slide nữa vì chơi bê khi slide nữa chơi bê tới tới về riêng mưa tới về vì chơi nữa bạn chứ slide nó bắt chỗ group ớt bị chập. Thế miễn ấy, tất là ớt tên thứ hai của slide nưng. Ủa anh mà slide muốn ở server bạn slide chlom một bộ xuống. Bạn à đây nè, tên thứ hai thì để chạm phải chọp sẵn phải chọp hay bỏ này tới mun hay chạm khiom phải chọp, chạm khiom bỏ tới mà xa tiết dương vô à croi. Chẳng á. Có thứ ớt tên hai phỏng. Thôi lần yu na hay mà hay tiết nè. Ngày mình vừa là không ai không nó với cả covid cả ơi na nó cũng vừa là vừa cua nó chết mà mong đó và chẳng gì to tiền tiền cho mà cả đạm túc đôi nhom gì mấy là vô à đền dẹp pel là một kết vô à dẹp pel nó vô bình túc mà chạy đường dẹp pel mà thầy dương miệng đóp dương miệng đóp bình túc dẹp pel xe sập tí vô đóp mà chạy xe sập việc khơi nhờ xôn chuẩn bị pram chả xôn chuẩn bị pram nưng cứ chia phần tốt khăn ông mùi nè tì chẳng bây giờ cầm nát thà con xa nưng thơ buồn nè tí miền này thà bị ban phần tốt mùi ở xa nô nưng bởi vì thơ pi nè tí miền này thà ban cả lại và thơ đọc nè tí vì miền này thà bị ban mán pi cả lại nè bà chẳng ảnh bạch ơi chả nè phần nâng ban khá đáp phần tốt ê lâu dương cua như vậy nâng mạch đó à sầm nô tầm rong bật ấy nấy cua châu là nâng tịt đó nè và châu để dương bạn nông ca nương gặt phơi tơ rang nâng khóm như bị tơ rang á à tơ rang mạnh nhá tơ rang cầm rong lùm ớt như sa bờ lòng nâng gần là rứ và phụ nhom phơi rứ tay sầm nô rúi tôm mưa tơ rang đôi áo sau tơ nô rứ tịt như đây thà phơi với ớt hơi để tơ rang nâng á và phơi tấu sắp ta đã được tay sầm nuốt tay vợt chảnh, nó tay vợt chảnh, rồi rơi ăn ăn tiệt,
hay sao chẳng mấy rồi khi tham mấy cái than này là phần sàn á để dừng vô mò nứng cứ là phần á để ai tên sầm nuôi bán đó là phần là tên sầm nuôi bán chứng mình trâu cho rửa là phần lên tiết từ vô áp xe mà tiết bạn chứng về chân ảnh và lời dừng mơ bị biếp bằng cách sầm nuôi biếp bằng cách sầm nuôi rồi gọi sầm nuôi về miền nơi tình á lời nhầm bài hành นี่กลายในตำรวงสำนวนนี่นะอาตำรวงนั่นจังใหญ่หนึ่งเองตำรวงสำนวนนั่นจังใหญ่หนึ่งเองมาเชื่อตำรวจตำรวงสำนวนเดียดมาตำรวงสำนวนไปเยอะเมื่อแต่ปีเด็กบัดให้หนึ่งบาทมาให้อันนี้เวซี่ขี้เนี่ยจะมวยหนึ่งอ่ะอันนี้ไปเยอะนะà cú con mít bao giờ nhá, chỉ khi nào mình tiền như mới tới quá, và ở đó sầm rong ở tầm rong sầm nuốt bắt chia tầm rong sầm nuốt đây tầm rau ở nhà thực tế, chơi rơi chấm lái mui cuộn, pi chấm rơi chấm lái nướng, bờ thiên lồng hát đại kỳ đã ỏi, và nấu canh tầm rong sầm nuốt ní, miếng chấm lái trem trâu tại mui cuộn, chương phụ đại bắt nướng cái chơi lái, Google form tầm con mình hạ tầm rộng chú lòng chú lòng Google form bạn chẳng dương miền đây thay chẳng lời tầm muối nó cứ bật này bà tốt bây à chú côn cái đói bà hụt rư rư đói à xây cái đói ôi tầy chẳng lời nâng trâu tầm muối cứ chặt tục thá nên xin nụ bật bạn hết đấy bàn thay chẳng chắc bà à chú côn để à để dương khơi giờ lại tràn các biết việc tràn để biết miền ta mui đôi khi nè tôi bay cua của man cua cả đói còn đây về trâu ta mui thì bạn chứng bạn nên kỳ chặt tục thập bật để bạn hay sầm nu ở tầm rong sầm sầm nu tê tầm rong bắt ruộng miền nè sầm nu phụ chờ đợi rứa sầm nu giờ lại trâu khó à vậy no question nữa hay sầm nu google bạn chứng khơi no không google form giống miền này nè bạn chứng anh ấy viết đôi cái giờ xe tuần sau là nô tầm đón đời sao mấy đời sao pe là cái phơi ni tấu nô pe là tuần nộp nướng kia nướng về chỗ nô không form nướng ấy nằm bấy nằm bay ở cột sao thứ tè và nô pe là chỉ biết xét máy riêng online nướng kia ta thôi chừng và tầm rong tầm nốt bấy chỉ tầm rong tầm nốt để tầm rau ở sát giờ xe chậm lại chỉ cầm nước tờ khuôn nằm bấy chạy top tuần nướng bánh ha để bàn chọn xù chậm lại ai khay หรือเวนอัศรายแต่เลยตุ่มหอมในปัญหาหนึ่งสมัติเพียบใช้ระบบสัมเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิมีนในคลาสวิมีนสนุปเป็นจิตล้อวิมีนสนุสี่จำลายคล้ายหายหนึ่งสนุจำลายเวนสี่จำลายเวนคิดโดยขณีคิดโดยขณีขนมในตุ่มรองสนุนขนมในกูเกิลฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะการยงใจต้นในอาสนุกูพกมุ้ยยงกระทาหนึ่งบัดกูทอcái đã cu con bảy rụp hiệp bảy cho mùi nồng bịa bảy cái nào cọt cu con ta mùi khóc bật đá loài à mùi thịt khóc giống cái mà cái chặt tục thả nâng chứ xuống đồ bật đá à vậy tôi ơi thì chân lời ta mùi chân lời ta mùi để trâu cứ à nâng bật này miếng này ta vì ớt bơ ơi chân lời xâm nuôn nạp xế nhỉ nên là vì khó thằng ọ hạp xế nó khó thằng ọ tại cái và lâu dân chăm mờ nhưng chăm mơ tỏ tiền và nó lỡ mà đoan mùi mà xin nô bà hút cho rơ rơ mà anh dừng dây ảnh nó không xin nô bạch đẻ nữa bà hút cho rơ rơ miền này thả mách xin nô bà hút cho rơ rơ để miền đẹp nạ xong đá trọc xong lớn đòi bì phần này xin khăn này xin nô nâng xin nóng chùm rơ chùm lại kê trọc xin xin phần này xin nô chia bà dỗ xin nô bên lệnh và sầm nô bình lệnh nhé sầm nôm chìm rơi chìm lái trâu miên chìm lái mùi tay chìm lái trâu mùi nướng chìm lái bằng lòng bảy nhưng khả năng ní kì oi pra pia chìm lái bằng lòng và anh à, nâng sầm nô chìm rơi ní kì oi đã chìm lái buồn nâng miền này thả bằng lòng nâng bấy à trâu mùi chân à bằng lòng ní kì oi pra
chỉ lại khó thế này rồi kịp đam mô thầy chừng thả thả ôi chui bị chạy cái này nè rồi cái lòng mối dương dương lập rỡ bịa thả chừng lại được khó và chừng lại bị lầm miền đây thả à bị lầm nó miền chạy đã đi và lấy dương mười tỏ tiền nè và cụ thể hoa là sầm nua bộ hút cho rơi rơi khi thả tôi lá thưa đầm nào đời chi rồi yon đã si chừng ngày bên đấy nâng một tập mốc cật bản to đầm nào tập mục tiết đời chi rồi yon krong chừng ngày bên đấy ta tôi lá thưa thưa đầm nào sờ rốc ban chừng ngày bên màn những đơn thả khả năng ní tầm rong sầm nua đây cái chân ở những đạn được biết cái nếp xía cái đạn chừng sầm nua ní chia sầm nua cúp côn để mình men chia chừng nọt đấy nè nâng men chia chừng nọt thì bởi chia chừng nọt cứ cái trao rồi xe cái chơi chơi thì lại về nhỉ nó thế cái xe anh đấy xe chơi chấm nọ đấy mình ta vì cái ở non tầm rong sầm núa phù hữu chơi chơi chương sầm núa để chơi lại trâu miền tầm mùa vậy bạn chơi trâu nên cái mình sau đã co tiệt và tạm nè khi ăn sờ đó chương cái chơi đã đạn này một kho rồi cả cô rồi cả ơi chương tàu bà đại sao chẳng mấy đại sao thì thà co nứng phụ phụ thôi phụ thán cứ chân vô à co nương anh phụ thôi phụ thán nên là rơ trâu ta rơ ha đôi dương riêng google form dương than nè dương chơi vô à require nè require nứng bờ sân gì ắt chơi à nương thế ắt miền tổ bay đương than nứng về ắt bậc cao đấy mình thấy trâu ta phụ thôi chơi rơ hà na mùi mình chẳng về dương sạm mít tóc về tàu ấy bà nứng đôi kia vậy bạn chứ khơi tầm ruộng này anh ấy là cái nào cù côn cù côn ông này phụ chơi rơi làm cù côn phụ chơi rơi phụ chơi rơi miền đây thà cắt chơi rơi ban tầm mui nương tê chơi rơi ban tầm mui khăn ông buôn nương bạn hay cái mình lấy được chất ở thời tràn lấy bị buôn nương tê thà lấy bị buôn nương về sầm mây pê hay chơi bị xe à à chân lơi bẩn lom nữa nghe à chân rơi bẩn lom nữa dương nẹt tờ c nứng nẹt tờ c sầm nua c nhia sa nứng cứ bạn mình tiền không cà rô à rô chân lơi bẩn lom nứng em dương bờ sân dương đại tràn đâu vừa vòi vậy đại khuôn dương này ui cho hoa thà cho bờ khmer về chơi rơi vừa pram chơi tầm bay nứng đừng đặt khmer nứng việc soi ơi bờ vì vừa pram chơi đã bay đừng đặt khmer nứng việc soi ơi pro sầm nua nứng ở trong cõi tới vô trong cõi tới cứ vô nâng tới bị phía tầm bay ở trên thả ta còn sa việc soi ấy trao chui ấy đào vía nè và vía nhẹ nhàng nâng tiền nè và nhưng mà phần này sầm nu trao bằng hai bị cầm nút sầm khăn này sầm nu bàn chữ ba nó khăn ông phần này sầm nu hai cầm nút sầm khăn này sầm nu mình trao bằng hai nó khăn ông chầm rơi chầm lại tê và nó làm sao vô đấy bịa bê sờ xê nó khăn ông phần này sầm nu trao tầm miên lệ khăn áo vị trí miên hay trao chia viên lệ khăn áo vị trí miên chẳng mấy và lâu mơ chìm lại bình lòng chìm lại bình lắm chìm rơi chìm lại bình lắm chẳng bay nhìn mũi trao bằng hai pi cùng nứt phân chìm lắm lơ khâm sa mê riền chìm nội khoa khát bò sờ ní anh ấy anh đầy dập khăn nàng nông ca thưa bình lòng này à trao ắt dập tì à à đây chấm lời để trâu ăn giáp thì bây giờ ăn bẩn lòng nè nghe giáp ăn bẩn lòng nó bị phe đồng bay hoa chấm sao vậy chấm lời để bẩn lòng là o nâng ăn nhẹ pi cầm rết do đằng rồi bỏ sa bàn là o nị việc vào vậy anh ấy mà thấy xua thà bẩn lòng nâng dương vô sợi giờ cố thì thà bẩn lòng nâng cứ vô làm xà ui thà thà Obama thả lệnh mạnh nhé, lệnh mạnh nhé. Hiện nay thả những biệt trao vô khăn mê riêng bố chấm nôn tổ sắp hiệp để phát hệ tổ sắp hiệp mình lệnh mạc tuồng. Và cho bà sân chìa con xa nâng viên tần riêp lệnh khó, viên đã cứ biết khó. Obama thả vì vô lên xe buôn trôi tầm bấy bố chấm mùi nhé. Là tập điệp lê à tập điệp lê thử màn thi chố về lại đã khó tấu về mình bộ môi tranh khó đây và những ai đừng chẳng những ai đừng là ô còn sa tranh trở lại điệp nếp miền đây tha vía vì anh đừng cứ khó hay vì tập điệp lê ở trâu hay rồi gọi vì ở che tuồng rồi gọi vì ở che hà đây này đấy
tra túc rồi cái ấy á anh nó chẳng giải áp lầm đó đúng bạn chẳng chẳng giải chẳng ai bạn hay thứ ơi bà con tha không nông chấm rơi chấm lại tầng bốn trâu miên chấm lại trâu mùi và tầm riếp chấm rơi chấm lại tam lầm đập lê rứ tam lầm đập ở sò và chấm rơi chấm lại tầng bốn trâu miên lệ khả năng ấy cái riết bị khnì hay khlem sa này chấm rơi chấm lại mình chuyển khnì miền nào mình chuyển khnì tiết nè trâu ở việt đại đại bị khnì cũng ở chuyển khnì miền này tha mấy miền này tha lê nướng ở miền bắc lê bắc lâm ở việt này tế คือเราเราคอกเนี่ยกันเลยน่ะมวยนะบานฉลายมันล้อมมันบางไฮคนลื้อใบฉลายสมนุนตีตีดเนี่ยเอออย่าไหมสมัยนะบานจะน้อยกันเลยที่ท่าตะกูส้มติดบานเมื่อจะทำมันติดเนี่ยแกด่าตุ่มเรียบจุ่มเรือจุ่มหลักตายตามหลุมดับเล็กหรือตามหลุมดับอสอนั่นก็จังได้เลยจุ่มเรายังไอเล็กมวยปีใบบุญหรือกอคอโกนั่งแม่นั่งไงนั่งมวยให้ดับเล็กนั่นมีในท่าปิทมตัวโตดีกว่าปิโตจะทมยังไงดับเล็กดับจนไหลนะมันก็จองใหญ่ท่าจนไหลนะอุตตะดึกลุ่มหามันยังไงดับก่อคอไอ้ท่าดับเล็กมวยเด็กจนไหลตีมวยตีปีตีใบตีบูนนั่นจังไงอ่ะนี่เรายังมือยังมือจนไหลนี่เปลี่ยนเมียนทมโนเลอมันจะดับเล็กนั่นเป็นสมดาวจังไงทมโนเลอทมโนเลอให้มวยเตี้ยลุ่มดับซอนึงก่อคอกุกโคอย่างไงนะบ้านจังที่เอายังเรียบลุ่มดับในจมจมนวลหลักจังที่ท่านลุ่มดับจมลอยจมนวลนั่งปีทมมาโต้ใช้นั่งไงปีโต้จะทมกับบ้านคอคอคอติดนั่งไงปีโต้จะทมกับบ้านปีทมมาโต้กับบ้านนั่งไงจังที่จังนั่งไงนั่งยิ่งสมันจังมันไปเจาะร่างเวงกับโลกไปจังก้าเกี่ยวกับคอคอไงโลกไปพาเล็กมวยเล็กปีเล็กใบยังไงบ้านเล็กมวยเล็กปีเล็กใบเบียบบ้านนองกาไปจะลำขณีไปจะลำขณีเกจะลำสู้เกงในมุนแต่เกมันอ่อยด่าหนึ่งบัดสันจีเละเจียวเพชรเละเจ๊เกอ่อยด่าซอมวยซอมวยให้เละมวยในถ้าอากรนั่งคือจีกูหรือบอกวิ่งให้อาหรือบอกได้เต้านั่งเกอเละอยู่เนี่ยจังเย็นเจ๊อันนั้นเงินจังเย็นนั่นก็จะเจียจังบุกขมายกันลูกเกจังยิ่งสนใจเลยดูเพศาขมายยังเกลูกเกได้จังไรที่มวยที่ปีที่ใบที่บุญจังนะนั่งไงđôi chị cầm rò khơi anh chấn dương khơi đặt biệp chấn dương khơi đặt biệp co co cù chấn thấy khi vô à trả lời để nếu chúng ta khi vô khi oi vô từ xe nữa à cái lon mùi tiền và mà thà anh nói tới bữa không ai ở bên vo chấm nún tam lục đập lục đau suy tu suy thông ấy nè ngay lấy bà vừa nữa vòng mạch đấy chẳng tham một cái nước ยังโอ้จังการตัวพิศาขมายังเท่าไหร่คอคอโคโคนึกอัดดังอันนาจะติดจริงอันนาจะร้านจริงมันจังรบปีหรือคอมมันโอ้อัดดังได้ก็เลยอัดดังได้แล้วว่าสันติยังมันดังยังยังกุมเย่หนึ่งต้นนะยังยี่สิบสองสามจุดใดการเดยมนิติอัดยี่ได้ก็เลยเนื้อแต่ยมบัสไลค์คืนนี้ยมยี่เต็มบ้านเพราะไอ้ยังมือฐานนั่งเวียปะเปลือยไปยังคือยังดึงพับพอลปะเปลือยละนึกจะพับปะเปลือยผ่องยังกระดัดด่านมวยเรือมวยกรอมนั่งสู้แต่ไปปะเปลือยยังมือตัวน้องไงบ้านอันนี้กันนะอันนี้เหรอจะจะรุ่งกับลองมามวยกลางอันติกาหรือกับมวยแบบนี้คนละเพี้ยไม่ได้ต้องจะมาจับการลงนับเลยมันยังนั่นหรือครูบ้านเนี่ยจมเรียบจมเรือจมลายตามลงนับเลขหรือตามลงนับอักษรมันยังไม่ยุ่งกันหาตามลงนับอะไรเรียงมันยังไงมวยปีใบปุ่นหรือมวยมันมวยปีใบปุ่นตักก้อข้อก้อขอจ้ะนั่งยมโยเลยมุมบรรทาจ้ะมันยมแกจังบาดจ้ะญมโจลอันจังได้สร้างไปฝาปิรื้อบันตะแล้วต่อไปลูกูก็มีน่ะยังจำนี้ถ้าก็มาให้น่ะ1 2 3 4ไอ้น่ะก็ก้อยน่ะฉลองนี่จังบาดដាក់ไปตามเลขเรียง1 2 3 4ให้รู้1มันจังจ้ะญมโจลด้วยพวกเองนิยายจังนึงอันญมก็ญมไปแจกគាត់บาดឥឡូវយើងជិះពាក់អានឹងសិន
chăm su cái sẵn á cho bẹ cái này nâng môi sẵn tớ và đã co hay đã cô đối với tần nông rồi nè vì ớt tần nông á nâng ngày trong vậy chân ជាមួយទី2ទី3ទី4អញ្ចឹងជួនកាលគេអត់ប្រើលេខរៀងទី1ទី2ទី3ទី4គេប្រើជាកខកអីអញ្ចឹងទៅបាទបាទអញ្ចឹងមិនចង់ជាក់លោកគ្រូលេខហ្នឹងហ៎ខ្ញុំចូលរួមទៅខ្ញុំតើបើកឡើងមិញតិចដើមហ៎តាមពិតណាដែលយើងនិយាយរឿងលេខតាមលំដាប់លំដោយលេខរៀងហ្នឹងអាកខខនេះមួយលេខ2ហ្នឹងវាអត់សំខាន់ទេព្រោះវាមិនអាចដាក់កហើយខខហើយទៅជាខទៅជាខវិញទេឬក៏មួយ 3 ទីហ្នឹងឯងហើយកខកពូយ៉ាងណាតែរៀបតាមលំដាប់ហ្នឹងវាចង់និយាយចេះចម្លើយដែលយើងប្រឡំវាមានលក្ខណៈស្តង់ដាប្រឡំហ្នឹងប្រឡំម៉េចនៅពេលដែលយើងប្រឡំហ្នឹងគឺយកលេខហ្នឹងមកបូកចូលគ្នាជួនកាលក្មេងទៅរៀបលេខខ្ទង់ជួនកាលក្មេងបូកភ្លេចត្រាតែចម្លើយរបស់យើងទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងដាក់ជាលំដាប់ ลำดาวประสันบ่จำลายบุญนั้นมีโซธมจังอาจจะเป็นธมบุญมาโดยอย่างนี้จังกระดับธมบุญนี่ตัวมวยจอดท้ายปรางจนใบให้ปรางจนให้บุญจอดอย่างนั้นกระดับธมมาโตหรือก็คืออาจจะจำลายบุญจอดกลางปรางนั้นกระดับคอไปอย่างนี้จังอยู่วิปจาร์ตัวมาใบปรางจนดับใบนั้นอยู่กระดับคอจังจังบนนานใจให้นั่งลูกครูใจ โดยคณีกันยมให้น้องบงปัญหาพุ่งจุลธาปะหายจีเกยใหญ่ของทานลำดับเลขเรียงสมดุลหรือก็ข้อข้อยังไงจ้ะยมจำจำลายจ้ะอาจจำลายหกใบนั้นยังอาจตักหลายคอกับบ้านอาจตักหลายคอนั่งกับบ้านได้ใช่ไหมจำลายเลขจำลายคอนั้นปรางจุดใบดัดตะเลอตะกอเป็นอันนั้นมีในการคอเป็นกับบ้านได้อันนั้นมีในจำลายยังกับลำตรังให้ปัญญาการีบ nâng giọt trời chân riêng trời của môi chốt bay nâng ai đã mùi đã co bán ai đã khô bán hay riêng bị trả trời bị trả màu chừng anh nâng một chân riêng chân anh nâng cứ buôn cái chân cái trăm chân á nè ấy các quan cho môi nâng chi phí xa khái vì chỉ cả anh ấy để lấy trong khi cả anh ấy cái nâng chia đi và nét phần phí xa khái dân ai riêng đồ chi tụ tứ dương ai đây tam bởi dương vô cái buồn mà đã dương tha cái buồn là so na đây viên miên co muốn dương vô tạm buồn thử à so na đây miên làm đập chân mau tam tới so cô kho dương cái dương đi tam làm đập dương đi tam mà cả cầm phải mà cả cầm dương à là dương chăm mơ à từ từ ba mơ tay sang đa phần cái xuống để cái thứ hai á ta ta cái cái mà tam đi chân đại an à không bà tạm nâng ngày nâng ngày nâng ngày dương sao chiều từng ngày nia đâu prap nia phong này sao chiều ơi khơi những ngày nia prap nia phong cái này nữa hay nâng ngày hay dương việc ba bởi đôi khi từ xem mấy chỗ bờ bờ phía xa cái này thì mùi à đã rụp tâu nâng ngày sò nữa à nâng cứt mạch nâng bạn miền ơi phó nổ mình chừng vì miền nào một hết chừng này ta nâng vì ăn miền lệ miền ơi phó nổ vì miền ta rúp mà khang rúp cho tấu hay ạ sò ni tấu về trâu nâng xô na ui tựa hò chứ nghe à nâng vì nâng vì cân sơ co co cùi nè nâng ơi chừng dừng sao chứ nếu nếu khơi mấy chui prap nếp phỏ nè bạn là tôi mục tiết rồi chứ bạn chỗ là cả hòm mà mấy nhưng mà phục trời tiết chấm lại bình lắm chia viên chấm lại mua chấm nuôn đôi chia chấm lại thằng bán xu chạy phong là chạy châu du là chạy châu chấm mui Attica du hay chạy thôi càng nghe đang chờ nơi chạy nghe bọn thì sao đấy là ngáp đó lại tăng cái pi pon nó cũng mui máu à càng nghe đang nghe đọc cũng mui đọc bờ máu nè ai trời cho vui chấm lại tam sala riêng tam ai khai na cặp bông năng khai cái đá ai ban thôi ca năng chấm mui tình yêu con đẹp chui prap prap phong rồi mấy anh chị ngắt chân không ba bông nè ở đây bông là trong năng à lại tạm tay những hàng kia con tiêu ca nhóm phơi mình ban phát tập nó thì rồi rồi này bất khang rồi này bạn
Thế đó là phê dương ní làm ít khắng là mưa tấu nè. Ba vì tao trong thật phòng mà vừa nó đâu biết thật khó cái nhà chân chân thì coi Nâng tao chỗ rút cái như thế này bạn bạn nó xuống nguyên bà hai như môn môn đi chúng ta tại sao phê lìa đấng chị thật phòng thì nâng này tại sao phê lìa đấng bạn kịp hành tịnh tịnh dương á đây là từ nâng cái trong dương của lần bàn chưa ra đó mà là nó nặng thì mùi nâng từ mấy phần lần à thì sao mai nâng vì ngày bây ngày nâng ở bàn tam sai sắp nô dân đó bạn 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 đang này thì bao thì ai chân đâu nay thì về lý à à về cái thời gian giờ nó về đôi khi mình ăn chân về thì miền đây thì cái ao ăn vượt chết đây nằng tạm đòn đấy chúng ca như là bằng hai trích đây cho anh biết tôi chỉ nhẹ thừa nó như nhai về nhé vì mục về nhé anh nên tại sao chẳng ban nhom tha ta dương bằng hai kru nó bằng hai cầm rệt na về là dương vô tập bằng hai kru á dương bên vô tầng đòn lần tập bằng hai nhưng ta tập bằng hai tầng đòn đấy về tình niệm ngược và vậy nhom top vô từ slide rồi xuống top đạm màu nhưng vô từ bằng hai tới thời dương vô bậc hai mà vậy na ca mùi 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 máu tam tầng máu khơi kru ba tầng đúng rồi việc tầm khăn để chọn ở nền này chọn ở thả dương bằng hai tấu ở nhà dương nâng vô cái lô kêu cất xua tấu và cứ cất nâng xua đôi tại dương đè nâng đôi dương chung ngọt đè nâng ảnh và tê khá nè đem sau ban cất ắt ắt xua bóng màn để nâng kêu dương á cất sau ban nấy cất thả ô dương đè nâng mà cất thư mách cất thư tôi ta mà à vậy để dương đè nâng nâng ảnh cất đừng thả thư thư chân đó nè và tê à hết phó lệ hết đấy bàn hết đấy bàn thư chân đôi dương mơ à ở phía sân nuôi một lòng mấy mình thơm đà đấy bây giờ bị phía ở đó nữa nè và mình sẽ đạp bàn đấy nè nâng ơi ở cùng đây là dương mơ từng ốc nha đó rồi anh ấy về mây từng ốc nha đây đó vì cái đạp mô về lên on đấy về môn đại dương dù ở đấy nâng này rồi ạ xa nó dương mơ tốt về cú xóm đây chẳng thà về lên on đấy dương xưng thay dương rô cả lên để khi mình bằng hành mình khởi khi bằng hành để tầng ót này và từ à vậy để nếu chúng ta bị để cái đạo môn nó dương chồng về những bị bệnh và slide boy không phải hai những trong những cái ót ngon nó ngay nó ngay tạm biệt biệt cái xe thành tích tích gì xe đã không slide hết visual xe đã không slide hết visual và hay phải hay chưa nó ngay ไปคืนช่วยคือเป็นนัดนะจะได้เปลี่ยนในคัดหนูเพราะต้องใช้จูนมันบ้านขอบคุณไว้ตรงๆบ้านแล้วยังเมื่อเทียดชีพยังจำลายมวยจำนวนโดยชีพจำลายคางเลือดแตงอ้อมันเตรมเต่าจำลายคางเลือดแตงอ้อเตรมเต่านึ่งขยมมันดังเตะเจียดามบ้านแต่คืนสนุนนึ่งเวียนvà cái nông form giống miền nào nhưng mình đừng tì đấy nè ắt đừng tại làm sao dân kia mình tự tự chặt ở từ trường đi và tên này khi mà tên ban an để nè lâu dương mà sầm khăn đạp vào bên nâng ấy dương công tàu ở nịp bị cái lô biệt mọi smart hay dương chăm an luôn dương à em xong tôi mục tiền đấy nè về cô tinh tích ban này nó ngay pro này à con ông nên đi vượt sp và dương mưa tại cái này khăn bàn này dương mưa phép bẩn lõm bẩn lõm đây chìm rơi chìm lại ca pra chìm lại bẩn lõm chìm rơi chìm lại khó cứ này lưu cầm nước phân giờ lõm lưu cầm nước khoác khăn bọt sa và nâng để chẳng gì nè à chỉ lại bẩn lõm nâng men che tập lõm tí cứ bằng hai chân chìm nước khoác khăn bọt sa phong ការរកឃើញចំណុចផ្ន្ធច្រឡំរបស់សិស្សតាមរយៈជំរើសចម្លើយបន្លំគឺអាចឲ្យយើងកែលម្អការបង្រៀននិងកម្មវិធីសិក្សាជាដើមបាទនឹងចង់និយាយអញ្ចឹងហ្នឹងស្រួលគិតទៅលើកន្លែងពិភាក្សាអស់ហ្នឹងហើយនេះគេបញ្ជាក់ខាងក្រមនេះទៀតថាបើសិនបើអ្នកតាក់តែងសំណួរតេស្តមិនអាចសរសេរជំរើសចម្លើយបន្លំដែលបង្កប់នៅគំនិតផ្ន្ធច្រឡំបានតែធ្វើយ៉ាងណាឲ្យជំរើសចម្លើយបន្លំនេះសំហេតុផលណែវាមានអាចឹងទៀតវាមានអាខ្លះណាខ្ញុំសេះថ្ងៃមុនសេះរកអាប្រឡំវាអត់ឃើញ
chẳng dây thà à nếu dương đã thà hụ chơi rư và tới đó là pê dương được xê tấu vì ọt miên à bật lòng để miên hết phó lấy rô rô vì ọt khơi là hốt đó là dương đô à tùm ruộng xung nu mà đô à chốc à hụ chơi rư tự dô ạp xê mà nó vì chơi ngày nè chứ mà nhưng thà ta ràng mùi nít phư hấy kê cho kê lăng kê cho kê lăng đôi xa thà nâng em bạn là dương mơ tiệt là ní hụ thị hò kì nè bạn hụ thị hò ní đôi thân ạ thông ấy mình thân ạ dưỡng thì bạ mới à xâm bố cũng phung bạ rượt dân lưu plau trăng kết đạ kè tự mùi đôi rụp hàng cọm không rượt dân hấy ở đôi xa miên ốp ốp xa nó khăn múc phim phim nốt xâm bố chập răng dàng khăn ta miên ở vầy kè lăng chìm phua tự nó khăn kèo là có tức những nâu sinh nghiệm được là khó tức nâng cầm bộp chân bị kéo trăng thì tăng thì mùi này đã rụ một tiết nó sẽ mấy chứ mà nhé tức nâng cầm bộp chân bị kéo trăng thì tăng thì pi hay tức nâng cầm bộp chân bị kéo phần tế kế mình ai đơn thá tức cầm bộp chân trăng thì tăng là mùi lại bạn sao vô lấy nuôi nữa trong vậy tập năng cái lo nó mới tự đai vì tự nổ tự năng chân ở bờ sân chỉ tròn thẳng vừa bớt tập cái điểm cái thằng này năng riêng bị xây chào là xây tu sân tu nè năng này chân hay chân ai riêng sân tu năng tấu ai chơi sân nuôi năng bà này và chân tam là dễ ní chứ mơ kì dây mạch tiệt bà lòng mạch à na trâu à na khó nì bà dương mơ chân rơ nâng à na trâu à na khó nì à na trâu nì tức phục chân vì kéo trăng thì tăng thì mùi kẻ thì mùi nè bà thức đào về tàu mục hả nó chắp răng bước để chắp răng bước viết tức viết tàu à tì pi vậy tàu tì pi bà lao ấy của cái nền nhưng chúng ta tới tiếp đi rồi chập răng rồi đại bạc chứ này chú nè chập răng à tức tôm mốc à tức nè tôm mốc nè chẳng cho bị phịa mày à cò sao mình đẹp muối hơi mưa chùm lao tại cái ta do chùm rơi có đời xa nên chỉ cây sụp bạc đi mất bất cho nên tận nên lan ồ bà gọi mai nhá có mơ biết mọi mai về nè cái vị phía chậm lại trầm trấu nâng vị phía lơ chậm rơi chậm lại nè bẹ với giáp khăng cái này nưng ấy anh nói về là phơi à sầm nua nưng việc tăng tăng tay khăng à tân này ấy bà cò sa pro hai chia mình ban sĩ xa rư mình che chẳng strong pi chấp này cho là phía cho là phía hay cò nưng sa ai đơn thà tức nâng cầm bốc chân bị kéo hơi viết đầm lại thà nâu trăng thì tăng thì mùi ní bằng hai thà sơ mình tên vô chấp bác lơ rư có sắp bệnh dập bếp vì chấp bác này cho lập hiệp và cố đầm lại trầm trầu nè với bà nà thái tí pi nè nâng này đó tí à khô nâng sơ ai đơn thà tức nâng cầm bốc chân bị kéo tê mình hiên viết đầm lại và ní bằng hai thà sơ mình tên vô chấp bác vì chấp bác này cho lập hiệp nâng lại bạn chứ ngà kho hay nâng ngà kho hay nâng khô nâng phê khả nha bạn đà kho nâng ọt chê tăng srong mò nâng ọt chê nâng xoay mình tên xoay xoay mình tên à kho nâng ngà khô nâng phê khả nha à kho nâng khô nâng vì khô khả nha trong thì mỗi kho ọt đằng đại khô đằng đá tên viên trời nâng ngày spil spil bà tên ai bật tờ tờ không biết đâm được cái phố quay không biết đâm được cái phố quay ta đang có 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 phố quay ta cứt khăng bê nhỉ đó là khăng tròn phim bà tròn phim khăng tròn na
bạn chẳng hụt chơi rơi miền bao nhiêu ngày nữa là dân châu là sầm nô đại miền chỉ lại trầu khó à chỉ lại trầu khó này vì vì mình bạn đội à hụt chơi rơi thế và sầm nô chỉ lại trầu khó tiêm tia ở xa bình chè ở chợ ba thật ta phải vô rư ca lự làng nam mũi trầm trầu rư mình trầm trầu rư gặp bạt chá rư có bịch rư mình bịch bạn chẳng khả năng nô vì miền là dân tây khơi nhảy thì đã trầm trầu mùi tiết mình trầm trầu hay mùi tiết bạt được cha giải nô là nó bịch bịch rư gặp mình bịch sầm nô nấy ai về tầm lai chậm này đang chạy đài nâng ệ dạ bạt giang làm ệt hay về khá có về ai về tầm lai chậm nâng rư chậm này đang khả năng cầm đất của bạn để vì miền phía nghe sưu nông cao bằng cả đời xa tại bởi dụ rư khía sớp nâng miền chìm rơi tại pi và miền chìm rơi tại pi rôm tiền nghe sưu nông cao đạo phần tục và nâng cái bệnh dấu mà này nè chìm lời ạ trâu khó này chìm nói ạ vị chìm miền chìm nói ạ vị chìm miền nây tùm rôn xùm lô nước kì xa ai tuột tì chìa môi nâng ạ tra trâm trâu khô rô hô đó hà thập vẻ rồi nè kịch rụ bạp tâu hà thập vẻ rối vậy việc bật thôi bàn á, bệnh dạy tớ, cái này nó bật thôi bàn á. Và đôi lúc rưu chiêng gà thà, tớ thư tế nó ế dì y gà riêng nạc bùa mình tên á. Và tớ riêng mình tên kì gà thà ôi đạ. À kháng sát đám đơn gà gà kì hiyo ấy. Đó bê chênh lạc phò lmô thà nạc bùa mình tên. Bùa nó đã riêng tên kì. Và nè nè bùa mình ách bằng cách chùm rơi chùm lai lưu bì bì bàn. Bàn. Chừng mình nây thà trâu khó nâng. Kì lưu tức chất xôn rạp à xôn nua nà để mình ách. Mình ách nè thưa chấm rơi xây bên này bàn và thưa chấm rơi xây bên này về tàu cũng chơi rơi bên nhà bàn anh đứng bên là trâu hay kho này và nó pe xây sầm nu bên chấm lại trâu kho khi trâu bị chán na chấm lại đội anh cầu chia riêng rồi xây bị dụ dạng na ơi sa chơi ai chấm lại kho rư trâu từng sòng mà xây bị dụ ở chị bác hãy cua chia viên rồi xây bị dụ bạn để xét bị đòn ưu thì họ vì mình xong rôm tê là nẹ mình dễ ở cùn bạn sẽ bị đòn mình nó bê nẹ tờ tù làm nói và trút bên nít chìm lời bỏ xâm nô nì mùi nâng ôi bà cót thà chìm lời bỏ xâm nô tầng ớ mình miên tùm ruông để ách xa mơ đừng nó tê u tê hò kế cua chơi rồi viên ấy trâu khó rứ ô hát vô ở đây ní chưa vô phải kế cua chia viên ấy dòng say chia viên ấy và chia viên ờ phải gì nào ngày cọ đã trâu trâu khó nào ngày miền đây thà chấm lời được bao sầm nuôi thằng ơ mình miên tầm ruộng để ai ô anh ấy đôi nhầm gì mà nhớ à đừng đặt khang sẽ đắm đừng thả đừng trâu á và khang chế đừng thả kho hả đó là con sơ vô đặt khang sẽ đắm thằng ơ trâu phía trần ở chi viên đó strong và vô nào mui thằng strong bị ắt bọt một thôi chia và vô sầm nuôi và chẳng sân nô trao khó đấy miền đạp bí xe bên này đạp cụp cổng à sân nô trao khó nó nghĩ chẳng đạp đạp khó hoài trao hồ bởi mọi người đạp khó lơ mong đạp khó cao lập lần đạp khó lơ hồ đồng này chẳng dân chăm mà nâng hòn lắm và tớ đôi cùng bà đòn đạp mà đòn này đòn nó nè hay dân mưa tùm ruộng xùm nuôi mấy bà na ập chỗ lúc là anh nắng chẳng dây ta bởi xùm nuôi khó trớ như tôi tới vì miền nè vì miền phì xùm nuôi mới tới ai chả xê lâu thật khó trớ dân á nè chẳng dây tôi tới vì đã khó muốn đã khó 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 trớ xùm nuôi khó chết khó khó trớ xùm nuôi khó chết khó khó trớ dân á nè ai muốn chết không cả anh đây dân chẳng dây ta bởi vì tư ôi vì tư nụ chẳng đôi được nha khó xùm nuôi và không cả anh đây phạm xùm nuôi nô cũng công phạm cho nô vì trời thì sẽ khó trời vì một á, chẳng thì ao chỉ viên à mà nhở,
Bà lâu ní nó ngay hãy chân ảnh hay lâu xâm nụp cúp cốn ôi hình chăm an hôn dương đó chẳng ơn khuyên chui bị chia à tế đâm chân nằm tích dương bà to mơ khuôn dương đó à xâm nụp cúp cốn xâm nụ ở đây ní ní giờ xê nâng lòng ếch khăn đế nè bà nì nì bà hay bà bênh chật lo dương tần này ní cứ chăng bị chia trong thà dương bị chia ở cừu phóng thà à cái lên nè à tờ răng bò dương ní này tờ răng bò dương ní thử mấy pro cái nhôm thưa nhôm ở dưới lên nè để tại sao kẹt bàn phải dưới lắm nè cái lên nè tùm rong sầm nú tao vô à mấy nhưng vô mà đạt miền bao man sầm nú mấy nhá bao man bao phết mấy vô mà đạt bao man tùm rong mấy vô mà đạt cái lên nè em bà à thế men chưa rơ men ơi bẹ hụ chưa rơ bạn đặng chừng bạn hình trung trong cái trung luôn á cái trong trung trung luôn á cái này nó chỉ muốn đặt tập bắt hay bài bắt hay bài của thằng tỷ thế khi khi nông đành ưu thế ha kì để chờ rơ bằng pin chờ lo sơ xe bằng pin chờ lo chờ rơ ấy chẳng cái đạn có phê thì ơi đạn dương anh đạn anh đang phê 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 là dương ở tờ xe tờ rang đã bị chôn rang nữa ơi thôi chẳng anh không dương pro hà tờ rang nữa tao vô tờ thư to tiệt nữa tao vô tàu tờ xe sầm nua nó tao bây giờ tờ xe sầm nua bả đạn đã bả hành bắt anh nói về bả dương á chứ ban gì ơi tờ xe ơi bị ba mò hãy đọc phê thì dừng tục sắp xa rồi ná mạch mình đừng thế cùng ở xong mà những đạo đã bỡ hành bất anh đừng đừng thế mình thấy cần là thả anh ấy xin rạp cái ca dừng thư bởi to tiết bởi dân thì dừng ọt đạo anh đừng thế việc thứ ở dừng miền bà nhà nó phê là dừng từ xe à tình này vị phía xây xây từ lưu à tùm rong xâm nua hàng cớm nó phê từ xe chia xâm nua nó nghe việc bạ nó ẻ chứ này bạn này pro bản tự biến này ha bản tự biến này miền à dương vô à dương vô à lạt phật là sao nên tự tên gì sầm nua tự tên gì sầm nua đây ai lừa à tầm rong sầm nua nương ảnh bà tầm rong sầm nua nương tháp cù cồn chứ anh ta tự xây anh cù cồn bà tự xây biệt cù cồn bà vô mê riêng vô à đây lạt phật là sao muốn tự xây chiết biệt cù cồn tàu bà nương anh bạn thấy cái ắt ơi dương à mà lợi tự chất ở dương đã nà mùi ở thuần đã nà mùi mà đã ô nóng đọc xâm nua nâng lê nhà đền à bà phụ trời rơi nụ pram ấy ọt trường tề ná khi ôi riêng ở bà hạ hè kia đâu à xâm nua nà đại biệt bà răng nâng ọt ở dư trớn nâng ná phải đạt từ tam nâng đâu chứng à việc lên khá là nâng viêm mên là xâm nua nè bà nâng vì sruol hay sự nuốt bật nâng vì giáp ơi ắt ăn gì chẳng bàn để vì sai nâng sự nuốt thì bà là sai nâng ca tên sự nuốt bao nhiêu tên nhiệt sao bao nhiêu thì bây chẳng ơi đã rồi vì giáp đôi chúng thay thì chấm nốt chẳng bao nhiêu ơi cất xe chấm lời về và chấm nốt chưa được hết à xe chấm lời về nhỉ bao nhiêu ơi cất xe đào bao màn thì đào ấy đào màn thì đào biệt sai đào ấy nâng cứ chưa lại chấm lời về nhỉ chẳng ai chấm lời về nâng việt trâu nè bởi dương thực sự bởi thiên ở bởi giáp cứ bởi giáp bởi thế bởi dương thực sự bởi thiên chấm nọ nâng trời ở việc về mền bởi thế dương miên à vì mùi tôi mùi nâng việc bật đành khả nỉa việc bật đành khả nỉa chẳng thà clear rư cả sầm nua mùi dương nâng việc bật đành khả nỉa đó vì bật đành khả nỉa bởi tôi dịch rùa bình ta mà dạ sầm nua ta mà dạ ca rượu rượu nâng việc thơ ở nâng việc rùa bình nhé bạn nâng chân bật to bì à dương bầm bê nhà nâng tốc cái dương trâu phơ à nâng ảnh trâu nâm mà cừu dương phơ à ta rang mùi nè ảnh hay ta rang mùi ní đội nhôm bị chẹn nhàng phơ rồi hay đó là pc sầm nú tờ c ắt tránh một cái à ta rang nâng ảnh chúng ta nhàng đó là pc đã tập phụ chơi rồi sắp đó là pc à đành nè sầm nú nâng ắt ai phụ chơi rồi bán tờ c tôi chia à c à trâu khò huỳnh huỳnh chớng á hay sao mày chăng chăng bị chẹn chẹn được kêu à ta rang cầm rong cầm ớt như sa ní dương bắt cá môn dương thưa cầm rong bắt cá môn thưa tè này môn thưa tè nhai tao mà cho men dương men tè hay bản dương dùng vi mà sòng đại nó à tè anh ấy môn
anh em mình chẳng cứ mạch đăng lên riêng tầm nua đăng ấy mà chờ ồ anh ấy những đã ta anh ấy ắt giáp thế à lệ riêng tầm nua nó bị riệp hiện nay thà mà thà chạm khé miền tầm nua bầm bảy đăng đã bị mũi đau bầm bảy với miền tầm bạo ấy ta à muốn là cái anh ta nông miền buôn thì chạm nhưng bằng hàng gì nè cái giống miền tây anh nói về tận tích đấy và tận tích đó là lệ cô lệ ơi nó bị ắt bạo đấy và lâu à nhóm xong bằng hai đập bên này hay về riêng prapil ở trên miền tây hay dương mưa luôn dương đó nhóm nhà pha lên ở dương mưa đó pha lên nhà cái chọc đào ấy là kêu thế ta cái mình là linh nhưng ta là này kêu copy ở nâng chỗ đó bắt chỗ bạn để linh mà nhưng nó là cho những đạn mà cái chọc tàu bàn bàn bạc bàn bạn ta ta nó trong ឆ្នាំ 1 2 3 ຊັ້ນກຳມະທິການສາທະມະຍະນະບາດວີອັດມີສຕັງດານກຳມະທິແດ່ຫັ້ນຄືມັນກັດຈົ່ວມາບໍ່ລະຕ້ອງດາກຳມະທິວີມີສຕັງດາຄືວີມີລະຕະພົນຕ້ອງອັດອໍອັນນີ້ຈ້ະບັນນະອັດແມ່ນຈັ່ງເຕຕາມເປັດເປັດແລະແລະແລະຖືກຄຳມະທິສາປະຈໍາឲ្យយើងទាំងពីរអាផ្សោកម្មវិធីសាលំអិតណាឲ្យយើងទាំងពីរមានន័យថាការឡើងចូលស្តង់ដារនឹងកម្មវិធីយើងដាក់មើលណាអត់ចោលចោលមែនបាទអេអាទេអាណាអាណាអត់ស្តង់ដារយើងមកគូសអាកន្លែងកម្មវិធីអេចង់និយាយចំខ្ញុំចង់និយាយចំចង់និយាយតែសុភើចាស់កម្មវិធីសាលំអិតចាស់វាមានហ្នឹងចង់វាបញ្ជាក់ថាកន្លែងណាដិតវាជាបាទហ្នឹងហើយប៉ុន្តែដល់ឡាយតាមកម្មវិធីសិក្សាលំអិតថ្មីហ្នឹងវាអត់មានបញ្ជាក់ទេគឺវាទៅសេមកអត់មានបទទេគឺទាំងអស់ដូចគ្នាទាំងអស់ទាំងដងបាទយល់ហើយគូនឹងធ្វើម៉េចសម្រាប់ពេលដែលទៅសេកម្មវិធីសាលំបំណែងចែកកម្មវិធីហ្នឹងត្រូវឲ្យយើងស្រង់ពីតាំងអាចាស់តាំងអាថ្មីប៉ុន្តែសួរយើងយកអាណាមួយជាគោលបើយើងយកអាថ្មីជាគោលយើងត្រូវទៅមើលអាចាស់ផងអាតនាស្តង់ដាដើម្បីដាក់ស្តង់ដាវាណាអញ្ចឹងណាអត់មែនរួចខ្លួនមើលតែមួយណាមើលអាចាស់ផងណាព្រោះអាថ្មីវាអត់ស្តង់ដាមែនវាអត់អសដិតមែនហ្នឹងណាតែចោះទៅគេឲ្យមើលទាំងពីរសំបីតាអ្នកដែលលើកម្មវិធីចាស់ក៏ដូចគ្នាដែរគេឲ្យទៅមើលកម្មវិធីថ្មីដែរនោះតែស្អាយើងបានមើលនៅឯបានជាណែវាមានបញ្ហាដូចមិញខ្ញុំថាអាចចំនួនមកយើងបូកទៅវាឃើញខុសគ្នាតែពេលដល់ពេលទៅមើលអាកម្មវិធីថ្មីបានឃើញអាកម្មវិធីថ្មីបានសេះស្រមហ្មងវាអញ្ចឹងគេឲ្យយើងទាំងពីរណាបើណាឲ្យយើងតាអាចាស់តាថ្មីបាទអញ្ចឹងបើអត់ស្តង់ដាបើណាឲ្យទៅមើលអាចាស់នេះទៅមើលអាណាស្រង់អាតនាដែលតាកតុងស្តង់ដានឹងយើងមកដាក់នោះតែមួយមកបាទដាក់ស្រង់មកដាក់បូលវាអត់ទៅបាទហើយបានយកមកទៅសេះកន្លែងនេះកើតព្រោះស្តង់ដានេះវាសំខាន់សម្រាប់ពេលដែលយើងជ្រើសរើសលទ្ធផលសាយកមកកំណត់ចំនួនសនួរកំណត់ចំនួនសនួរហ្នឹងវាត្រូវជ្រើសរើសលទ្ធផលសាជ្រើសរើសលទ្ធផលសាទី1ត្រូវជ្រើសរើសអាស្តង់ដាហ្នឹងមុនគេបាទត្រូវតែជ្រើសរើសវាហ្នឹងហើយបាទអស់ហើយឥឡូវយើងមានក្រុមយើងមិនមានក្រុមតេស្តដើមឆ្នាំក្រុមតេស្តប្រចាំខែហើយនឹងតេស្តឆោមាសតេស្តឆោមាសអត់បាក់ទេគឺយកពីខែយកទៅដាក់បាទផ្សំពីខែទៅហើយផ្អែកលើស្តង់ដាទៅយកទៅដាក់យកទៅសរសេរវិញ្ញាសាតែតេស្តដើមឆ្នាំខឿនជួយបន្តិចបាទនេះបង្ហាញព្រោះទោះថាតើក្រុមតេស្តដើមឆ្នាំយើងឲ្យគាត់ធ្វើអីខ្ញុំឲ្យគាត់ធ្វើអានឹងសិនទាំងអស់គ្នានឹងឯងដើម្បីឲ្យគាត់យល់ពីអានេះសិនហើយចាំបកឲ្យទៅគាត់ទៅសរសេរព្រោះគាត់តិចដែរបាទហើយអាប្រចាំខែហ្នឹងវាច្រើននោះវាច្រើនជាងគេនោះបាទជើងនាំកាត់មកអាចាំខែនឹងទាំងអស់ដើម្បីកាត់យល់អានេះហើយកាត់បកទៅសេតេសដើមឆ្នាំខ្ញុំប្រើក្រមចាស់ដែលយើងបានបែងចែកហើយនឹងវិញបាទគឿនជួយអានឹងបន្តិចមកខ្ញុំតាមអានឹងអត់ទាន់តាមអារឿងសេតេសដើមឆ្នាំណាកាពេតខ្ញុំទុកអត់ទាន់នេះឲ្យគាត់មកធ្វើអានេះសិនដោយសារខ្ញុំអត់យល់អានឹងដែរតាអត់ទាន់យល់លោកយល់គេទៅវាក្រែងលោកវាពេះដូចគោស៊ីស្រូវគេអញ្ចឹងខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំមកធ្វើអានេះសិនដោយសារខ្ញុំអត់យល់អានឹងដែរតាអត់ទាន់យល់លោកយល់គេទៅវាក្រែងលោកវាពេះដូចគោស៊ីស្រូវគេអញ្ចឹងខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំមកធ្វើអានេះសិនដោយសារខ្ញុំអត់យល់អានឹងដែរតាអត់ទាន់យល់លោកយល់គេទៅវាក្រែងលោកវាពេះដូចគោស៊ីស្រូវគេអញ្ចឹងខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំមកធ្វើអានេះសិនដោយសារខ្ញុំអត់យល់អានឹងដែរតាអត់ទ
lấy cái phong tập phê phân này. Nhưng mà chẳng vậy ra, tập phê xua mai mai, nhưng ngày môn nó mai mai vậy ra, nhưng thôi ta cảm thiêu ca lùm ớt mùi thôi. Hôm nay chạy cảm thiêu ca lùm ớt mùi á, nhưng cho anh nó một phà. Thôi vậy chẳng, người biết, đang thả thơ mạnh lùm ớt mùi lùm ớt mùi lùm ớt. Mình phải làm luôn lấy, phải chung với hết phà ra. Đã internet đã ơi nè. Đấy thế mình lục xây bật thiên chạm cùng dì mà lục. Nè, khuyên, mấy vậy? Chạm cùng dì mà lục. Chạm cùng dì mà lục. Bà, nè, nhóm, nhìn thế đấy. Thế chẳng ôi cất đạn, nhìn tích các bạn đây, chẳng ôi cất phư này. Present đạn nâng video thì tới chăm dương này. Xong khăn thực bật hay ở nơi. Nói hay nói. Cho dương chăm chăm nhầm ôi cật phư video tí đâu rồi tại đâm xem bằng hai lần tí gì ắt ắt chân để nữa và nè ắt cút chân hay dương an ấy xa thêm đâu nhầm ắt sau vừa đè nó nữa chăm mưa ấy xa để nhầm đạn nó rồi nhầm strong pì nương mối strong đạn cái lên sừng khăn hay dùng đạn nòng slide nữa hay nhầm được nhau tôi tưởng đông đồng bay ở việt linh kia dương anh đi bán nói, tại mình đăng, và mà đăng công tầm đăng nhức phê ở nông về gặp đề này, nhóm bực mày à việc à digital chứ nó cứ xua máu có à tân nó tao pê đấy, nhóm bọn đấy ăn chụp sọt nữa, bắt chế mà nè. À ta mà hao chùm nuôi nên nó ban mà bực mày cứ giao nâu nó cũng pê cái xua mà này cái là ở quân trân đập bởi dừng phía sang như ngày này hay miền này ơi miền ơi để thay chui đặt trong group phong bởi dừng xoay vô là ngọc nia hay bờ ở này chăm nhộm đặt đền anh à để cái xuống cái bàn trạm mạch mà anh à bị xe nó nhầm vô đặt để bạn thật khinh thì chung tập đàn sai này em thay mày mày bắt tâm phơ môn về bị chung này ta à nên đâu khăn ông nè à đâu khăn ông khuyên cả đã đâu khăn ông cướp bao nhiêu nữa ta nhom vô mà chập ta khla thì khinh kêu cái miền video nữa sai nữa miền video là đâu khăn ông YouTube ta và miền video hay miền sai thì nó không group mi nói tại mình mơ. Nè ban mơ. Ồ tụi mơ nè, ơ tại vì chran nhưng nó. Miền ex sa chran nè, tại dương ban mơ nưng à ban mơ nưng vô căn là chran đai nưng. Nhưng ơ quân chran dương mong 5 lmom nà, ơ quân ca chu ruộm ba dương nà, sọ sbai tưng ơ khnia. Ba ơ quân. Dạ, ơ quân trơ. Ba. Chắc nó bởi cô xa bị chung một tích nè cô cổ. Ở đây là chọc ở viện digital này hay phải chìa dương miền phê là bị chung cho đàn này. Nông bố là xa bị chung, còn nó bị chung không tô hưởng vô, không cho bạp. Nói. Miền phê.